come on , ma olen mingi näitleja , keda tuntakse ära , ma olen jumala suvaline tüüp nagu mm . -hmm. ma lihtsalt sattusin mingitesse asjadesse , mind on veits nähtud , selle pealt mind uuesti nagu mm , -hmm. nagu hire itakse . okei okay, , ilmselgelt kättemaksukontoris on mingi kalt omaette lihtsalt nagu , see on mingi kuradi infinite 9-aastased , kes kunagi alati sünnivad juurde ja vaatavad neid osi ja siis tekib mingi vaadatavus , see on lihtsalt nagu crazy , saad aru . Infinite 9 . ei , aga see on päriselt nagu , sest nagu , kui ma ei olnud nagu seal nagu sarjas püsikohal mingisugune uurija , vaid ma olin nagu noh , seal on kahe osa kaupa , et nagu ühes osas nagu tekitatakse see ja teises osas see asi lahendatakse , eks ju . Et nagu , kui ma olin kunagi mingisuguses , mingis suvalises osas mingi tüüp , läks mingisugune aasta-poolteist mööda , ma tegin endal nagu mingit Instagrami videot , kus ma ostsin kummipaadi talvel ja sõitsin hobusemaskiga nagu kuskilt mäest alla . no mingi täiesti mingi loll sketš , noh lihtsalt nagu ma tegin seda ja sõitsin mäest alla , võtsin kummimaski peast ära , minu juurde jookseb mingi laps . oh , sa olid seal kätekas mingi suvalises osas . tüüpidel on peas mingid suvavennad , kes mängisid episoodiliselt . mis asi see on kättemaksukontor nagu ? see on crazy jah . No, Amanda rääkis ka midagi sellest , Hermine ütles ka lihtsalt , et siis kui ta sinna läks , ta ütles ka , et see on uskumatu , et see on nagu jah , mingi täiesti . on . sa avad mingi siukse veidra ukse , noh , ongi lihtsalt Willy Wonka . täiega . ei no mul ei lähegi ükski müts pähe . aa , nojah , sul on see pahmakas . pahmakas . jah . aga see on nagu , sul on see teema ka , et kui sa oled nagu duši all , siis esimesed 5 minti on nagu kuiv . mina ei saa midagi aru , kas vihma sajab . see on nagu ülipeenikesed karvad ka või ? Nice . ülipeenikesed , ei kusjuures ma keerasin need perse sellega , et kas juba nagu kõik on ma mõtlesin , et siin tuleb mingi tere-tere-tere , päikese jagu , tere , me oleme Roger ja see on suht täpp jah . Nii palju tähed kukuvad . samas kui ta niimoodi . aga see on päris cool , see on päris cool . ja see on osa sellest . ühesõnaga , kas mul on juuksed on peenikesed ? ja ma keerasin perse sellega , et ma hakkasin värvima mingi detsembris , sest ma hakkasin striimima ka mingi esimesest lainest alates ja siis ma nagu tegin mingisuguse siukse asja , et davai , et kui te donate ite mulle nagu striiming arvuti nagu raha , siis ma värvin oma juuksed roosaks  ja siis nad fucking donate isid selle eest , ma pidin roosaks värvima , mis oli nagu , ma low-key veits tahtsin , sest mul oli kogu aeg ainult siuke asi olnud . ja siis nüüd on pekkis , sest mul nagu kuradi blondeeriti ja nüüd on lihtsalt nagu kõik enamus neid lokke läinud . see on uskumatu , millised hoorad me oleme . tegelikult vaat , no või see on lihtsalt nagu veid , ma ei , noh , ma ütlen meie , vaata , ma ei single isind out , on ju . aga ma lihtsalt ütlegi , et see on nagu , see on nagu noh , Dan tegi mulleti . ma tegin mulleti , onju , see ei ole parem . see ei ole parem , onju , me tahame armastust . ei , aga sulneb kaugelt juba , et sellel vennal on siuksed munad , et tehke kuradi aken lahtine . või näeb kaugelt , et see vend tahab , et sa arvaksid , et tal on suured munad . no aga teisipidi , kuule , koomik , mida veidram sa välja näed , sa juba oled naljakas nagu . seda küll , jah . tõsi no. ? see on , sa pead nägema , kas . ja siis on Roger , kes on nagu kõige nagu white boy . jaa , seda küll jaa . aga samas , kui ma püsti sõidan , siis see on mu pea on üliväike . vaata , ma olen öelnud ka , et ma olen nagu , vaata siis , kui sa Lego müts , no Lego sellel nupul võtad selle pea ära , vaata , siis see väike punn , mis jääb , see olen mina nagu . sa pead välja nägema , kas veider või seksikas . aga mingit nagu middle ground'i ei ole , vaata . no mul oli mulletiga ka  kuigi ma nagu tunnen , noh , ma nagu tunnen , et see on osa minust , ma ei taha seda nagu ära lõigata , onju . aga ma mäletan , enne kui mul oli mullet , ma mingi hetk vaatasin , et okei , meil nagu Comedy Estonia , kõik on seesama vend , vaata . või noh , nagu meie jaoks ei ole , onju , sest me teame üksteist , noh , et meil on kõigil nagu oma iseloomud , oma nagu mingid stiilid , asjad , onju . aga nagu toona ma olin , okei , me oleme kõik teksapükstes valged tüübid , onju . ja siis sa peadki nagu , noh , sest Eestis , kurat , kui Eestis tuleb see esimene nagu mustanahaline koomik , kes räägib eesti keelt . no ma loodan , et ta kutsub mind open ima . see tuleb . ei , no ta oleks nii retsilt materjali , täitsa pekkis lihtsalt , mis kuradi rassismi pealinnas me elame lihtsalt nagu . see on rets . aga no , aga tegelikult suht , mis asja , ma viimastel mingid , ma ei tea , kas need on viimased , aga mingitel viimastel open mic idel olen käinud , kus oli see India tüüp
Yeah. No ta sai juba selle peal nii, ja, ja, ta, ja, ja. Kohe tuli peale, kõik olid juba nagu sõbralikud, mis seal tuleb ja ta nagu veits nagu läks selle peal, ta täiega nice nagu vaata. Ja, ja ta on suht tore tüüp ka nagu just. Aga päris vähe käinud, ma ei tea, ma ei ole ta nagu väga tihti näinud. Kuigi tal oli üks selline veider vaata nali selle kohta, kus ta ütles, et Estonian, okei, okay, ma ei hakka aktsenti räägiks, wow, kohe cancel. Ma ei hakka aktsenti tegema. Okei, okay, ta tegi sellist laine, et Estonian women are so tall that you don't feel bad about pedophilia. Ja mul oli see, okei, okay. Yeah. Jõiks, see oli... aga samas, no, kümnadissid ongi see põhjus, miks kõik välismaalased tulevad. No. Aga tegelikult ta killis, noh, see oli ta mingi esimene, teine, kolmas, noh, mingi... Päris hästi selle kohta, ja, ikka täiega ja. Nagu. Vaata, aga Mikki, me Mikkiga ka rääkisime temast ja ta... Kes on Mikki? Mikael. Mikael, no, ta arva, Erik Orgu poeg, aga tema arvas nagu seda, et... India tüüpidega on see, et nad nagu valmistuvad väga hullult ette. Aha, see on nagu kuidagi mingi kultuurne asi ka, et nad nagu teevad selle töö ära vaata. No muidugi, kui ta on nii palju, siis nad peavad olema veits nagu ekstra vaata. See on ja, nagu, et iga kuradi 4-aastane asja, et on kohe kõigest parem kui sina nagu terve elu jooks. Tegelikult see selle materjali kirjutas tegelikult ta isa juba vaata. Nad hakkasid nii varakult lihvima. See on through generations, ja. See on ja. Bonsai puud vaata. Ja see on tegelikult ta isegi ei taha komedit teha. See on ta mingi isa kinnisi tee, on ju. Ja arranged marriages ja siis on, sina oled koomik, sest ma ei saanud kunagi olla. But father, I want to be lawyer. No. You must study comedy, my son. So your kids might have a better life. Ja. Või siis, mis oleks veel mõelest hea mees kenel oleks see, kui sa tänne hakkaksid vaata hästi Pitte palju... Pitte kirjutama. Ja, ei, kui sa hakkaksid hästi palju solaariumist käima ja sa oleks nagu see vend vaata. Mm-hmm. Solaariumi vend. Ja nagu üli pruun. Trumbi vend või poeg. Ja, nagu noh, lihtsalt over the top pruun. Niimoodi, et nagu isegi nagu black eye. Ja, kas see on black face või ei ole? Ei, mu paps on legit nagu sari päevitaja. Ja see on nagu naljakas, kui ma nagu jõhvis üles kas... Noh, tal on see noh, nõukogud aja mees, vaata. Null päiksekreemi. No, lihtsalt kohe, kui tuleb märtsisse esimene, vaat kevad päike välja, tüüp kohe nagu kuradi piff on ju, säriseb seal verandal, lihtsalt võtab päikest on ju. Ja ta oli nagu nii, noh, nii pruun. Noh, ta on praegu ka nagu üli pruun on ju. Et nagu kui ma jõhvis elasin, siis kõik mu sõbrad arvasid, et mu isa on neeger. No nad ütlesidki vaata. Ja tumedanahaline. Tumedanahaline. Kas Eestis see ei ole nagu rohkem selline demograafiline termin? Nüüd on juba see, et seal on nagu vist ressis, et mitte soovitata või mingi ei. Ma ei tea. Mina, ma ei tea. Kasuta omal vastutusel. Mina tohin, sest mu isa on üks. Tõsi. Mul... Ja sul on ja. Black friend vaata. Jah. Jah. Ja. Ma lihtsalt, kuidas sa vaatasid minult kinnitust. Jah. Ja, go for it. Aga jah, kõik, mis tõeb siin nagu teissuguseks komöödias nagu aitab, nagu kindlasti. Sest et, ma ei tea, inimesed, noh, see on nagu, jälle, noh, me rääkisime just sellest, et nagu suur osa komedist on see, et sul on mingisugune enda nagu perspektiiv. Mitte nagu see isegi, et ma nagu tean inimestest paremini ja lähen nagu neile õpetama, on ju. Aga nagu see, et sa lihtsalt, ja sa võid täielike lollusi ka öelda, on ju. Mm-hmm. Aga nii kaua kui see on nagu naljakas, on ju. Yeah. Et see on nagu, ma olen nagu kolm päeva mõelnud sellele, et kas nagu suure riistaga mehed tunnevad nagu rohkem mõnu, seks, vaat, noh, rohkem närve, vaat. Pigem on ju see, et on, närv on sama palju, aga neil on suurema ala peal. Mm-hmm. Et see on veits nagu tuimem. Ma mõtlesin nagu sama, väike, kusures. Mida väiksemaks läheb, seda rohkem see on kliitor. Nii et kui sul on kliitor, siis sa oled nagu mingi... Et kui sul on nagu väike munn, need närvid on nagu oma, noh, koos nagu afgaanid lennuki peal. Aga millal on olnud nagu see meestel probleem, et ma ei tule liiga kiiresti? Et ma peaks olema veel tundlikum. Mm-hmm. Kurat, mul läheb jälle tund aega. Naine on juba ammu tulnud 6 korda. Fuck. See, ma ei saa hakkama endaga. Terve aeg, ma ütlen, palun ütle, et mul ei vaju ära. Palun ütle, et aga siis ma nagu rääkisin seda teooriat,
ühele sõbrannale ja siis ta ütles, et noh, aga sama loogika järgi, kas sa võid öelda, et nagu lühikesed inimesed tunned vähem valu. Ma olin, okei, see on päris hea. Kus juures, ma, kui ma olin väiksem, juba, miks ma räägin sellised asju, kui ma olin väiksem, siis ma nagu reaalselt mõtlesin, et huvitav, et kas nagu paksud inimesed, okei, sorry, pluss suuruses inimesed, kas nemad tunnevad vähem valu, sest neil on nagu see nagu mingisugune padding ümber või? No, aga tegelikult ei, see pärast, et nagu need kuradi närvi asjad on peal, aga samas, et see ei ole loogiline. See on, Ma arvan, et nad tunnud isegi rohkem valu. Emotsionaalselt nad surevad. Ja neid kiusatakse. Pidevad, iga koolis. Samm nende jaoks on surm ja valu ja raske. Jah, täpselt nii see ongi. Oi, ei. Tead, kui paks tüüp ütleb sulle, et ta läheb trenni ja see on lihtsalt jalutuskäik või? Jah. Öeldakse vaat, et suure kondiga. Aga kui sa vaatad nagu seda röntgen pilti mingist Tubby McFatlardist, siis sa ju näe, siis sa ju näe. Ei, ma seda tegin lihtsalt sellepärast, et... Ei, ma saan aru, peab üle piiri minema, et saad aru, kus on inimeste nagu see piir. Ja siis sealt... Ei, mulle lihtsalt meeldib, et vaat, kuna sa oled nagu hästi armas inimene, ma olen teistelt ka kuulnud. No, kõik, kes nagu tunnevad sind, kellega ma olen rääkinud, on öelnud, ei, ta on noh, tegelikult on, et üli armas on ju. Lies. Sa saad aru, mis nagu emotsiooniga Dan on nendes vestlustes, kui nad ütlevad, ei, tegelikult on armas. Jah, täpselt. Ei, tegelikult on okei. Vaata, minu vastu, ei, meil oli full, noh, väitlusformaat. Ja noh, sul ongi nagu see, et sa nagu, sa oled nagu, mitte, et sa oled nagu woke, aga noh, sul on lihtsalt nagu empaatia, vaata. Aga... True. Aga ma ei tea, noh, komöödias empaatia on veits... Ma ei, kui sa oled nagu laval, sa oled nõus nagu ükskõik mida ütlema, et need ha-haad kätte saada. See on küll ja tegelikult ja see võib olla nagu blessing and a curse. Sellepärast, et nagu see, et ma olen nagu näitleja haridusega, see on nagu kasvatanud minu empaatiat, sest ma olen pidanud alati ju analüüsima, et miks see roll midagi tunneb ja midagi teeb. Ehk siis ma olen tegelikult, ma arvan, et sellepärast mul on enda vaimne tervis ka nagu palju parem, kui ta võiks olla, sest ma saan ise endale põhimõtteliselt psühholoog olla, et ma mõtlen, et oota, miks ma seda praegu tunnen, kuidagi nagu seda kõik nagu handlida, aga samas nagu olles laval stand-upperina või siis monoteatri esindajana, siis noh, seal tõesti, noh, sa laod, eks ole, ja ilma sellet, et sa mõtleksid, et sa teine on inimene, lihtsalt, et nagu saada seda nalja kätte ja seal võib nagu küll tekida seda, et nagu aga samas, kui on hea nalis, on suva, vaata. Yeah. See on suva. Kus juures, naljaks lugu, mul oli see enda see tuur, üritasime eelmisel sügisel nagu seda teha, enne kui tuli see laine peale nagu suuremalt ja siis mul oli Ugalas, oli nagu see show ja ma teen seal üli vähe nagu ekre nalju, nagu ekre pihta, tollel hetkel see oli nagu teema ka, sest nad nagu valitsuses ja siis ma olin vist mingi 1-2 nalja teinud enamjalt enda kohta. Aga enam ei olnud ka nagu ja niimoodi ja mingi poole selle pealt nagu suur Ugala saal tõuseb mingisugune 50 pluss härrasmees püsti oma naisega, full nagu sükkene ülikond, korralik sükke pülamidud, ütles, et jäta see ekre rahule, käi putsi! Naine või kõrval mingi, ole vaid, kõndisid saalist välja või mingi. Okei, siis ma nagu veits midagi tegin niimoodi, et noh, sain jälle publiku enda poole peale, kõik mingi aplodeerist mulle, aga pärast need toredate riietorid või noh, need riiete hoiutädid rääksid ka, ta oli nii pahane, mille peale? Tüüpidel on nagu null tolerants, lihtsalt ütle üks asi nende kohta, ei, enda kohta nalja ei saa teha. Arvestades, kui palju see kontingent nagu situb lumehelbekeste peale, kes nagu iga asja peale solvuvad, on ju. Nad ise solvuvad tegelikult ka suht palju. No, väga kiirelt. See on jälle see, et mõlemad äärmused on noh, tülgastavad. Aga et mitte jääda liiga palju ekre peale, siis see sama asi, et tegelikult minu jaoks on veits nagu superpower, et kui sa suudad enda kohta nagu nalja teha. Või noh, et see, et nagu... See on nagu tõesti, siis sa on nagu haavamatu, sest keegi teine ei saa sulle midagi teha, või kui ta teeb mingisuguse hea nalja sinu pütas, ongi mingi nagu good joke vaata, mitte see, et nagu, et ma olen nii solvunud praegu, et see on minu mõelest nagu täiega nagu lahe. Mingi pinge kaob ära, nagu lihtsalt igapäeva asjadest ka. Sa ikkagi nagu suhtled publikuga ja see nagu nõuab teatud sorti nagu
mis see sõna on, emotsionaalne intelligentsus või? Mm-hmm. Või noh, et sa pead nagu kogu aeg tajuma, mis nagu emotsiooni sa oled publikus tekitanud, et teada, mida nagu järgmisena öelda ja siis eriti, kui sa kavatsed kedagi kritiseerida, siis kui sa oled nagu end pannud ka nagu sellesse, noh, et ka sina oled sihtmärk, on ju, siis võibolla no inimesed on veidi rahulikumad. Kuigi kui koomik teeb liiga palju seda self-deprecating asja, mul on tunne, et paljud näevad läbi seda, et okei, okay, see on nagu, noh, et see on mingi trikk, on ju. Mm-hmm. Et ma ei teagi, ma arvan, et... No iga asjaga on hea tasakaal, nagu, ma arvan. Jah. Aga kuidas, kuidas sa üldse nagu jõudsid? Sest ma vaatan ka, et sa käid suht palju nagu viimasel ajal maikidel. No tähendab, ma olen käinud nagu läbi aastate. Ma lihtsalt praegu olen nagu uuesti käinud, sest ma nagu... üritsin ise nagu selle asja teha, sest mulle väga meeldib stand-up ja, ja kuna ma nagu olin alati selline nagu klassikloun, siis ma mõtlesin, noh, et mis see stand-upi teha ei ole. Mm-hmm. Proovisin, eks ole, ma teadsin, et ma ei ole ise nagu liiga tugev nagu kirjutaja, aga siis ma sain nagu selle tiimi, super tiim, sama tiim, mis oli Tõnis Niinemetsel, siis mõtlesin, noh, vahet ei ole nagu enam vähem maailmas ka mingit, nagu kirjutatakse nagu tiimidega kokku, eriti kui ei ole nagu ise nii tugev, aga siis normaalselt läks praegu mõte lõnge ära. Okei, joo, mis sa mis küsid? Et kuidas sa jõudsid üldse stand-upi? Et ma tahtsin nagu teha ja ma mõtlesin nagu, et kui raske see on, sest ma olen nagu mingisugune asi on, sest ma alati koolis tegin nalju ja täiesti pekkis. See on nagu nii next level. Ma lugesin mingisuguse stand-up ja aabitsa läbi, eks ole, kuidas sa üldse pead nalju nagu üles ehitama, mis kui peen nüants on, kui sa teed hea nalja, aga näiteks sa ei jäta nagu paus, et inimene saaks naerda, siis ta ei naera seal või mingid siukesed asjad. Ja lisaks veel see, et ma olen harjunud teatris, et sa teed 2 kuud proovi, tuleb esietendus ja sa hakkad mängima seda. Niimoodi lähevad. Ja stand-upi puhul oli see nagu lihtsalt hoopis see, et alates publikust üldse sai asi, nagu sa said hakkata vaatama, kas mingi asi töötab, siis kirjutad mingi asju ümber, kogu aeg oli eseetendus, kogu aeg oli siukene tunne, et nagu, kas mul on tekst peas või nagu need uued asjad või nagu seda mingit vabadust või nagu mõnusat siukest feelingut nagu ei tulnud. Ja siis ma nagu, mulle soovitati ka ja ma mõtlesin ise ka, et peaks hakkama käima nagu open micidel, et saada just selle nagu täiesti lõpp nagu. Mis asja meil on praegu? Päikese, jänku. Okei, et peaks käima nagu open micidel, et saada nagu seda nagu vabadust ja just nagu seda, et ise kirjutamise nagu oskust ja kõike seda nagu juurde. Aga tead, kuidas ma olen ennast juba nurka mänginud sellega või? Sest nüüd, kus ma tulin nagu välja, Kristel Lüüs, suur stand-up see, suured lavad. Ja nüüd ma tulen mingisugusesse, eks ole, väiksesse keldripaari, hakkan oma nalju rääkima, kohe sakin, eks ole, aga tüüpide kuradi ootus on siin, eks ole. Ja siis on see, et ma ei tea, kui teleks oli ikka palju naljakam venn, nagu on kust kukkuda palju rohkem, kui sa oled nagu mingisugune random venn. Sul on selles mõttes raske, no lihtsalt, sest sa oled nii tuntud tegelikuses ju. No läbi mingisuguste täiesti jaburduste, aga jah. Aga jah, sest aga sul on hästi selline nagu meeldejääv välimus, vaata. Ainult soeng, kus juures see on nagu lebo, kui ma panen nagu soengu patsi, keegi tunne ära. Kas sa mu leeka linki? Reede õhtul kuskil linna taad pidu panna niimoodi, et keegi sega, siis pane patsi kõik omigi. Kas see tüüp on? Samas see ütleb nagu Roger sulle, kes näeb välja nagu 25-aastane enneaegne beebi. Kuu kaaga. Aga ma lihtsalt mõtlen jah nagu seda, et tead, ma kujutan, et see on nagu palju nagu raskem, aga samas kui sa nagu väga tahad, siis noh, tegelikult savi. Sest nagu, ma ei tea nii palju, nagu ma arvan, et noh, see publik, kes käib tegelikuses, kui me vaatamegi nüüd, nagu suht palju on neid, kes käivadki nagu korduvalt, nad saavad juba aru, et annad proovivadki uusi asju. Ja tegelikult, noh, me kõik pompime seal ka ikka. Ei, absoluutselt, tegelikult see ongi see, et isegi see... ma tahan öelda, et see viimane open mic teil nii kui nii on vahepeal veel olnud. See, kus sa tulid minuga rääkima, et nagu ma võiksin ka mingi hetk nagu teiega proovida. Ja sa olid seal lõpetaja ja siis sa nagu lõpus nagu kompisid, tegid mingid asju, ei tulnud, kõike seda, aga tead, kui huvitav seda oli vaadata või. Mina just nagu, minu ajaks oli väga põnev kuni lõpuni ja ma arvan, publik oli nagu teiega nagu supportive ja teiega kaasas, et aga ma kujutan ette, et nagu laval võis olla nagu ülisid tunnevata või nagu, et nagu sa rääksid ka, et mõnikord on siuke, et nagu pärast põed üli palju. Ei, no...
ma olen teinud, ma arvan, et selles suvega sai mul nagu 1000 esinemist täis. No sa kindlalt üle 1000 teinud. Nii et noh, see on, noh, mul nagu enam, nagu mul, okay. Ma tean, et see kõlab nagu mingisuguse vaata, noh, enda tikki sakkimisena on ju, aga samas, noh, siitaks palju aega pühendanud sinna, nii et ja. Natuke võib. No sa pead aru sama käest, ta on 45. Jah, ma olen 45 välja on ju. aga ja siis nagu eriti pärast nagu suvetuuri, kus me tegimegi juulikuuga üle 60 show on ju. Siis on jumal, what the hell. Ja, ja, ja. Kaks showt päevas, mõnikord kolm showt päevas. Kuidas te läbi ei põlenud? Puhked. Hästi palju savu, aga kopsud valutasid. Mul on probleem, ma tegelen sellega. Aga nagu, ma ei teagi, kui sa oled nagu kogu aeg vaata selles olukorras, kus sa lähed lavale kohe, siis, no ma ei tea, mul nagu pulss väga nagu ei tõuse enam enne seda. Ja, ja, ja. Aga see ei ole see, et noh, et ma olen nagu mingi kõva vend, ma olen lihtsalt nii palju teinud. Ei, ma saan teiega aru, see on ju näitlejana samamoodi. Esietenduse eel sa nagu närveerid kogu aeg, sest sa ei tea, mis tulema hakkab. Aga kui see on mingisugune 63. Etendus, siis on lebokotid, noh. Sa lähed lihtsalt ja sa tead juba kõike põhimõtteliselt tuleb. Ja kui te olete nii palju teinud, siis tegelikult, noh, mulle teiega meeldis, sest sellel samal õhtul näiteks Sander Õigus, ta oli ka üks nali mõeldud, siis ta läks lihtsalt vaatas, kuidas nagu läheb. Aga kuna tüüp on juba nii palju teinud, siis ta nagu, noh, midagi ikka nagu oma selle karisma ja oma selle asja pealt teeb. Ja seda oli jälle väga põnev vaadata. Ja et siin ongi see, et mida kauemas nagu teed stand-upi seda, kui sa on nagu mingi aeg teinud seda, siis sinu jaoks on nagu ebaõnnestunud set, kus publik isegi ei saa aru, et see ebaõnnestus on ju, sa lihtsalt nagu, sinu ootused on lihtsalt nagu palju kõrgema, et sul on tekinud mingid sellised nagu lihas mälusse mingid võtted, et kui on nagu vaikne hetke, et sa oskad igal juhul mingi nagu naeru luua on ju, et see on tegelikult nagu tehniline oskus ka natuke, et seal on selliseid, noh, on nagu callbackid on ju, mis on see, et sa tuletad mingit asja nagu tood uuesti üles on ju ja publik on nagu, oh my god, ta on nagu võlur, aga noh, sinu jaoks on lihtsalt mingi trikk on ju, et kui sa saad nagu terve show mingit selliseid, noh, naere, kus sa tegelikult püüad lihtsalt pinnal püsida ja siis tuled lavalt maha ja oled nagu, okei, ma ei saanud ühtegi uut nagu päris pitti juurde on ju. Sest ma ei saa nagu nüüd tuuridel teha seda, et ma sittusin mingi publiku liikma peale vaata. Ja kõik üks kõige snaersid on ju. Et tegelikult, noh, ma ei situ ka, vaata, ma olen nukku. No. See võibolla aga tekib jah see, et see on nagu see moment, mille nimel sa elad mingis mõttes. Ja siis see 5 minutit, mis sa laval saad, nagu tekib see vabaduse tunne, et see on nüüd nagu minu võimalus. No kuna see paljus nagu suht suures osas, no see sõlt koomikust, aga kirjutad ikkagi laval. Et jah, et siis sa saadki aru, et nüüd on see minu 5 minutit, kus ma lihtsalt, noh, ma lihtsalt proovingi vaata, mis mõtted on. Ja sa ei vaata nagu seda ühte esinemist, jah, võibolla nii nagu selles mõttes kriitilise pilguga, et ma pean selle nagu nüüd kindlalt killima, vaid ma lihtsalt vaatan, kuidas ma saaks paremaks, et mida ma peaksin tegema täna, et olla parem homme. Ja nagu niimoodi, sest kogu aeg vaikselt laud neid telliskive. Ja siis mingi hetk, noh, oled seal kuskil punktis, kus on nagu mõnus. See ongi see, et mingist hetkest su ärevus ei tule sellest, et sa kardad, et mingi, noh, et mingi üks publik, kus on, noh, 30 inimest toolide peal arvavad, et sa oled mingi dildo nüüd, on ju. Aga, noh, mingist hetkest tuleb see hirm pigem nagu sealt, et okei, okay, kui ma nagu ei tooda head materjali, siis 5 aasta pärast ma elan endiselt vanemate pool vaata. Noh, nagu just see väike vaata judin sees, et okei, okay, ma saan varsti 26, ma panen nagu kõik oma aja vaata selle, noh, stand-upi on ju, ja mingi hetk nagu võiks olla midagi näidata selles aga ka. Aga nagu, kuidas teil on sellega, siuke tunne, et nagu tahate minu kõlal, kuidas teil on, et kas, kui te teete nüüd, eks ole, open micidel stand-upi, kas teie eesmärk on siis teha ka kunagi oma flamingo, oma välja mõjutud suur lava või siis te mõtlete nii nagu see on nagu välismaal näiteks, et stand-up komikuid võetakse ka nagu A-list filmidesse, mingi komöödiatesse just sellepärast, et tüübid lihtsalt nagu panevad, improvad, teevad.
ma arvan, et meil, ma ei tea, no, ma nagu enda eest rääkis, ma arvan, pigem see jääb sinna, et oma flamingo teema on ju. Et sa tahad oma nagu tundi, sest no see ongi nagu see, et kui palju tegelikult nagu neid päriselt nagu neid otsustajaid või ma ei tea vaata üldse nagu sellest noh, päris meelelahutus maailmast on ju see, kus sa oled nagu figureerida. Päris meelelahutus maailm. et nagu... Ei no me ei saa neid kõnesid vaata, et tule siia sarja. Et noh, keegi ei käi vaatamas isegi vaata, et see nagu open mic'i kultuur ei ole Eestis nagu nii kanda kinnitanud. Võib-olla. No, samas noortes ja see on täiega. No noortes ja see, aga noh, kui paljud neist filmed. Aga teisipidi noored on ka teie nagu publik, sellepärast, et just nagu ma enne salvestamist hakkasin rääkima, et minu selle stand-upi puhul, mida ma tegin, me meelega pidime eristuma teist selle puhul, et me pidime selle tegema nagu siukse veits Hesburgeri, nagu, et kõigile sobib, et, et nagu, et näiteks noh, igasugune siuke ebavajalik ropendamine või nagu siuke siit kohe välja, sellepärast, et nagu mingile publikule, mingile kontingentile see ei lähe peale kohe nagu tõmbab välja, vaata. Aga mulle endale see ei ole probleem, sest ma ise suhten igapäevaselt niimoodi, ma käisin, ma ei tea, Ari setti ka vaatama, sest oli noh, täpselt ainult nendest asjadest oli, aga ma täiega nautisin seda ja kõiki teie asju ka. Nii et see on nagu väga nagu kellele sa nagu teed. Vaatsin, lõpuks on ikkagi see, et roppused või mitte, stand-up on nagu karisma. Jaa. On ju. Et tegelikult kui sa vaatad, noh, tegelikult Arit ei käi vaatama saalt noored. Kui sa vaatad saalis ringi, mõni tütar on oma ema kaasa toonud, on ju. See on isegi paar vanaema publikus. Ja tegelikult olgugi, et Ari ropendab, sa ikkagi näed, et kõik naeravad. Ja. Sest et, noh, ma ei tea, see on lõpuks ikkagi, vaat, tuleb selline. Subjektiine lihtsalt, mis sulle meeldib, mis sulle on. Kui su deliveri kannab välja, ja. Siis tegelikult sa võid nagu inimesi ümber veenda, et okei, tegelikult roppu see, et, noh, see ei ole mingi see, et inimene on harimatu, on ju. Okei, Aril on jah mingi 7. klassi haridus, aga noh, päriselt või? Ei, aga noh, see on lähedal. aga noh, lõppkokkuvõttes on ikkagi nagu see, et ma ei tea, noh, see peab lihtsalt siiras olema, vaata, et kui inimene... Ei, absoluutselt, sa pead ise, noh, see olema sina ise, vaata. Et kui inimene tunneb, ai, aga ta lihtsalt räägib ju nii, et see ei ole nagu see, et ta üritab nagu... Ma nagu nõustun sellega, et kui keegi üritab olla šokeeriv, ja see ongi kõik, on ju. Et naerud nagu ei tule, siis tuleb paar türa ja putsi ja siis noh, ja siis inimesed naeravad, sest et see tuli nagu noh, nii ootamatult on ju. Võibolla see on jah, nagu selline häkk või nii, aga ma ei tea, me oleme nii nagu, me tunneme, et see nagu Eesti mainstreami vaated ropendamise osas on natuke nagu isegi silmakirjalikud on ju. Sest kui sa vaatad kas või nagu Tõnis Niinemetsa, kes on, noh, ei ropenda, on ju, aga tegelikult neid nagu ümber nurga ja ridade vahelt roppusi nagu on küll. Ei, muidugi, vaata, seal ongi see selle küsimus, et nagu mingisugune publik nagu nende jaoks on okei, kui see on nagu siukene implied, et see läheb sinna ja see on juba, okei, aga kui sa kohe ütled ära, siis on labane. See on veider, jah. See on täpselt ja pluss veel, vaata meie see nagu, no, kuna ma olen samas paaris Niinemetsaga, sest meil on sama produktsioon, siis nagu meie nagu miinus ongi see, et me peamegi tegema asja, mis ei saa olla nii edgy, see peab sobima põhimõtteliselt kõigile, aga saad aru, kui sa juba teed asja, mis sobib põhimõtteliselt kõigile, siis sa ei saagi olla nagu nii nagu atsa. Noh, niivõrd kuivõrd. No mõnes mõttes saad, mõnes mõttes ei saa. Ja asja, mis ma mõtlesin sellega, et Ari publikus oli ka vanemaid. Absoluutselt sest, et nagu ma ei eeldagi, et siukene nagu huumorimeel on ainult noortel inimestel. Et kindlasti on seda vanematel ka, aga ma kujutan ette, et kui see oleks nagu... Kui on publik, kus on nagu enamus noored ja paar siukest vana, siis kindlasti sa hakkad nagu ka nagu massiga kaasa naerma kergemini, kui oleks näiteks vastupidi, et on täielik nagu mingi pensionäride ühing ja siis nagu paar üksikud ja siis sa lähed nagu selle nagu toorusega peale, siis sa võid korra algust nagu ja kui sa sealt ära ehmatad, siis on natukene nagu raskem juba tulla tagasi. Ja siis tulebki see mäng, et kui hea sa nagu päriselt oled. Et kui sa suudad sealt ka välja roinud, siis on see damn. See vend teab, mis ta teeb, vaata. Skill, jah. Ja, aga no meil on nagu naljake, et hetki kaand sellega, kus mingi aasta meil oli Pärnus, ma ei mäleta, mis tuur see oli, aga see, mitte see,
mis on see kontserdimaja või vaata, mis seal oli show ja siis keegi kirjutas pärast ka nagu Facebooki või kuhugi üritusele, et miks te lasete kõlaritest naere. Ja. Ja me naersime nagu nii hägelt, sest nagu mõtlesin, kuidas ta nagu, ta ju näeb, kes ta ümber on ja kui inimesed naeravad, kuidas sa saad arvata, et see tuleb kõlaritest. Ja. No. Aga tema peas oli hea see, et me nagu teeme nalja ja siis taga mingi vend vajutab. Laugh track lihtsalt. No, see on see, alati on publikus mingi selline nagu vanem inimene, kes, noh, ei ole kultuuritu, vaata. Eestis on, et noh, see on üks põhjustus, miks Eestis on nagu stand-up, olgugi, et ta on nii uus, aga ta on väga, väga elujõuline, on Eestis stand-up ja see on tegelikult nagu osalt tingitud ju sellest, et Eestil on väga sügavad teatrijuured, on ju Eesti inimesed on väga nagu harjunud teatris käima. Oh, see on nagu au sees. Ja see on au sees ja see on tulnud nagu meil aga, kuigi noh, Eesti nagu see teatrieliit pigem vaatab, et nagu meie rüvetame pigem teatrit, on ju. Et sageli ongi publikus vaata, noh, mingi selline noh, vanem lugupeet, noh, selline, kes vaatabki siin nagu selle pilguga, et sa ei ole Eino Baskin. Sa ei ole vääriline. See on laval olema. Sa ei ole, see on vanemuise. Ja siis noh, endal on ka nagu vahest, no, kas on okei, et ma olen nagu vanemuise laval välisjalanõudes või kas ma oleks pidanud tooma mingid nagu vahetusjalanõudes? Tead, kes see teab, et sa oled välisjalanõudes? Tead, inimesed, kes seal laval... Tähendab, tükid, mis seal laval mängitakse, seal on olnud kõiges nagu. See on kirsades, kummikudes, mida iganes. Ega sa publikuna ei tea, kui sa just konkreetselt sitan ei ole, aga sa võid olla, aga see võib olla ka nagu prop nagu. Mm-hmm. Et sa tuledki nagu, sinu pitt on see, et sa teed mingisuguse spetsiaalse mudaga enne seda kokku ja tuled nagu, sa oleksid, ma olen hästi mudane. Mm-hmm. See võib olla ka hästi teatraalne, nagu nii, et inimene ei tea kunagi, kas sul on nagu päriselt see nagu lavastatud või mitte, kui sa oled laval. Mm-hmm. Et kokkuvõttes nagu vahet ei ole, ei tasu põdeda see üks asja pärast. Ja see on võibolla selline enda see. Pigem nagu, endal, jah. Sest meil tekib, või noh, mul, noh, näiteks mina vaatan see niimoodi, noh, et nagu, et näitlejad käivad nagu lavakas õppimas, on ju, neil on nagu mingi, noh, nad läbivad mingi rämeda kadalipu, nagu selles mõttes, nad saavad õpetusi ja asju, ja et olla seal laval. Ja siis olime nagu meie, või nagu mina, kes mingi, ma käin mingi paarides nagu lihtsalt, noh, kõrtsu koomik on ju. See on nagu laval on igasugused asju võib olla. Sa võid olla mingisugune tüüp, kes laulab seal ka, sest see nagu... See, mis nagu teatrikool annab, see annab sulle mingisuguse pagase, mingi tööriista kasti, et sa suudaksid olla nagu võimalikult efektiivne mingites nendes olukordades, kus sa pead näitlema. Mm-hmm. Ehk siis teesklejate kool, hälalalala, teeskleme kõike, mida me teeme. Mm-hmm. Aga see ei ole ju stand-up. Stand-up on jälle hoopis mingi teine asja. Aga kas see oli sulle nagu valmistus mingit raskus ka? Või? Täiega. Seda oli nagu täiega raske sellepärast, et minu siukene nagu safe, kuhu ma kohe kukkusin, oli see, et maksin mingid karakterid tegema või mingisuguse nagu mingi asja veel tegema. Ja siis kogu aeg minuga nagu öelda see, et Kristen, võta sõna maha, ole sina ise laval. Inimesed tulevad, et näha sind, sinu seda nagu mingisugust attitude'i asja, mitte see, et sa teed nagu mingit kuredi. Ja, aga see ongi keeruline, sest nad ise ju tahtsid, et sa teeks midagi, mis kõigile meeldiks, aga see on ju vast, noh, kui sa oled päriselt sina ise, siis sa ju ei meeldi kõigile, vaata, sest keegi ei meeldi kõigile. Ja ma saan aru, mis sa mõtled. No see ei olnud tegelikult, see ei olnud eesmärk oma, et nagu kõigile meeldida. Lihtsalt, et me nagu mingid asjad me nagu optimeerisime, et see võiks nagu olla nagu... No et see tahab lihtsalt mingi osa publikust ära tegata. Et mingite väljandusvahenditega või mingite asjadega. No lõpuks vaat, see on see, et sul on nagu endal ka pinge peal on ju, sest et... No see on tegelikult, jah, kõlab jah nagu okei, see on kultuuriüritus, keda kotib, sa ei ole mingi, noh... Tallinna haigla juht on ju. Sul ei ole nagu selles mõttes, et teed vale otsus, inimesed surevad, vaata. Yeah. Aga ikka, noh, tegelikult ikkagi on nagu sadu inimesi, on ju, noh, mõni on lapsehoidja leidnud, parkimiskoha eest maksnud, on ju, terve tee sinna naisega tülitsend, on ju. Ja sinu nagu töö on tegelikult anda neile nagu hea aeg. Et sageli nagu stand-up koomikul on nagu, noh, selline ego, vaata, et ma pean tegema seda, millesse ma nagu usun kõigest väest. Aga no eriti nagu, noh, sa ei saa minna eraüritusele nahktagiga, vaata. Sa ei saa minna eraüritusele ja Andrew Dice Clay teha, kus sa paned toas toba põlema, on ju.
ei , sulle makstakse selle eest , sa oled professionaal , on ju , sul on noh , leping ja noh , sa ei taha nagu inimesi alt vedada . Kusjuures see on hea , et sa selle nagu välja tõid või nagu , nagu mulle kohe linkis see sellega , et sa ütlesid , et inimene on tulnud nagu , võtnud aja ja tulnud kohale ja siis kuulab sind , eks ole , tund või poolteist . No sa pead austama neid . Et see Point Production , millega mina seda nagu tegin , nende nagu taust , miks sa veits muutus rohkem monoteatrimaks oli see , et need Pointi nagu inimesed , nemad uskusid , et kui sa võtad juba inimese elust poolteist tundi , siis see ei ole piisav , et sa lihtsalt nagu ta tuleb ja teeb ha-ha korra et tal peab olema mingi lisalevel , vaata ja siis noh , ma ei tea , kui palju , kas te olete üldse näinud mingit Niinemetsa tükki või nagu mida iganes , aga kõik , mis on Pointi alt , seal on alati mingisugune nagu , nad üritavad luua sinna lisaväärtuse , nagu isegi minu stand-up'i puhul oli see , et meie stand-up'i nagu aluseks , mille peale me selle kirjutasime oli üks raamat , kusjuures raamatu peale ei ole nagu kirjutatud ühtegi stand-up'i senimaani veel , mis oli Nobeli preemia laureaat , ühesõnaga , et nagu , et inimene nagu reaalselt ka nagu läbi selle nagu õpib midagi , mis on nagu eriti nagu veits nagu siuke veider ka , kui sa nagu mõtled , et nagu , et kui vaba see stand-up võiks olla ja millest sa võiksid rääkida , aga siis on võetud siuksed nagu piirangud iseendale , aga see on nagu justkui nagu selle Pointi nagu oma nagu point , et nagu miks sa nagu midagi teed , et sa nagu veits annad veel juurde . kusjuures , mida kauem ma olen teinud stand-up'i , seda vähem ma olen taibanud , et ma olen naljakas , kui ma ei ürita inimestele mitte midagi õpetada . Et noh , praegu mul ongi , ma lihtsalt teen asju , mis nagu mulle endale noh , on nagu naljakad , on ju , aga kunagi ma olin nagu seal , et okei , aga ma pean nagu enne , ma ju noh , ma pean nagu neile midagi õpetama või rääkima või , aga noh , see kuidagi eeldab , et ma tean paremini , on ju , aga ma ei tea , ma ei ole nagu publikus targem inimene , mistõttu nüüd ma üritan nagu noh , häid riistanalju pigem kirjutada , onju . Nii et noh , mul on endal lõbus , ma ei aja ühtegi noh , 50-ndates härrasmeest onju saalist välja , onju . noh , mul olid ka kunagi noh , veits poliitilisemad naljad või nii . no sa tegid hästi poliitilist . no ma tegin hästi , ja. No, ma ei saanud midagi aru . ei , aga see ongi point , see juba eeldab , et inimestel on taustteadmine , vaata . aga kui sa ei võta mingit siukest nagu missiooni endale , et sa pead midagi , siis sa lähed selle pealt , et nagu mingi asi , mis on nii lihtsalt samastutav , mis ongi tegelikult kogu nagu nalja nagu key , vaata . kõik nagu näevad , et see on seesama asi , aga ta vaatab seda hoopis teise nurga alt , nagu sa ütlesid , eks ole , hoopis teise nagu , siis vot see on just see nagu see maa ja mis tekib seda stand-up'iga . sellepärast mul nagu respekt Sandri vastu , et ta nagu suudab , ma ei tea , kas sa oled tema seda orkestri bitti kuulnud , see on nagu Youtube'is läks üles praegu . ma mingeid asju olen , ma ei tea , kas ma olen seda orkestritest kuulnud . aga ta nagu suudab mingil nagu ühiskondlikel teemadel ta nagu , Sander suudab olla preachy ja naljakas samal ajal , mis mulle ei tule üldse välja . noh , ma olen nagu aastaid proovinud ja põrunud , on ju . ja nüüd ma olengi nagu seal , kus , aga ma lihtsalt kirjutan asju , kus ma üritan naljakas olla . aga sa võid ka selle taga ka veits , et mis on sinu stand-up'eri see attitude või nagu , et nagu milline on sinu nagu see karakter stand-up'erina , et nagu mõnel see saabki olla siukene ja kui teine , ma ei tea , Jimmy Carr , kes ju teeb ka põhimõtteliselt mingi lihtsalt röstib ja teeb mingid one-linerid ja mingi your mom ja mingid siukseid nalju , ega ta ei saaks ka olla eriti preachy ju . Et see ongi nagu suht . no see Sander on ise ka nagu hästi selline nagu inimene , et ta hoolib ülipalju nagu ühiskonnast ja kõik , noh , tegelikult ta nagu mõtleb selle peale hästi palju , vaata . ta käitub nagu tal on ülipohvi . aga tegelikult ei ole . ta on salagi . see on kaitsegi . ta saab aeg-ajalt hästi palju haiget , kui noh , kui ühiskonnas on midagi tema arust nagu paigast ära , siis ta noh , ta võtab hästi nagu hinge seda . et ma arvan , sellepärast ta tuleb ka see nii hästi välja , et ta nagu reaalselt noh , samamoodi , aga ma ei suudaks , noh , ma räägin , kui Dan tegi neid poliitilisi nalju , ma olin kogu aeg . mul oli kunagi selline nali . ma pean vist uudiseid lugema . mul oli kunagi selline nali , et ma käisin pissuaaris kusel ja ma ikka sülitad ka pissuaari , on ju . no et röga välja saada . ja siis ma nagu , ja see nagu klimp venis nagu Jüri Ratase karjäär , on ju . ja siis ta läks vastu seda siis mingi hetk ma mõtlesin , et ta on suht kaua veninud , vaata . ja siis mõtlesin alla anda , et tõmban klimbi tagasi suhu , onju . aga just enne seda ta jõudis portselani põhja ära puudutada . ja siis , ja ma ei teagi nagu ,
kas seda Jüri Ratas osa oli siin, kas siin oli vaja mingi, sest kui palju ma suudan nagu päriselt, kui palju ma suudan päriselt inimesi harida sellega vaata. Sest tegelikult noh, point on see, et mu klimp läks vastu kust. Ei jaa, aga ja see on ju palju nagu tihedam vaata, kui sa ei ütle lihtsalt, et nagu see ja see, vaid et sa naljane jõudmiseks nagu teed veel siin haagi ja siin haagi ja siin haagi, see on nagu lihtsalt, et sa inimene kuredi naerab lihtsalt kogu aeg tilt püksis. No siis on lihtsalt raske, me võibolla tähelepanu hoida, et kus mingi hästi palju hakkab põiklema. Aga no jah, okei, okay, seal peabki see. Aga mulle hullud, ma ei saa, kui sa tegi, Tänil oli mingi hea mingi taskutuss ja nali ja siis ta tegi sinna mingi, ma ei mäleta seda täpselt nagu referentsi, aga sa ütlesid ka juurde vaata, et see oli väikene geopoliitiline nali, siin taskutuss ja nali sees. Self-awareness selle vaata oma jätku sõike. Ja, mulle meeldib mingi Putini referentsi vahest panna sinna. Sest noh, Putiniga on noh, seoses nagu Putiniga no, on kõik eestlased samal lehel. See ole nagu polariseeriv. See on tõeline president. Maailma president. Oota, aga palju sa siis nagu, kas sa oledki see vend, kes hommikul luugid lahti, tõmbab kurali lehed ette, loeb need läbi ja siis, ja siis nagu mõtleb, et kurat, siin täna saaks nagu mingi repsi nagu ära. ma loen paywallini. Ma loen, kui nii tuleb see, et osta. Paywalling, okei. Okay, yeah. Mis on noh, mille üle ei tasu uhku olla, sest ma olen nagu ajakirjanduse taust ka, vaata. ma võiks toetada, on ju, aga noh, mul on noh. Ei, sama, aga ma ka ei viitsi seda eurot nagu lükata ja postimehel, et nagu lugeda. Tean, noh, mul on nagu lõpuni. See, et sa võid nagu, okei, okay, ütleme, et ma teengi nagu Maigil mingisugust nalja, mis on nagu päevakajaline, siis ma nagu lihvin seda, et noh, mingi 30-40 korda seda maikide läbi, see on noh, juba 2 kuud on möödas vaata, siis ma teen seda tuuril, jälle möödub 2 kuud, siis ma filmin, selleks hetkeks, kui see päevakajaline nali on filmitud, on möödunud 1,5 aastat, on ja, siis ta enam keegi enam ei mäleta, laid YouTube'i, mitu aastat hiljem inimesed vaata, millest ta räägib vaata, mis kuradi lasta ja kasvata. See on nende asjade nagu jah, siuke nagu teine poole, et alati ei saa nagu sinna minna. Et komöödia on üli aeguv, üli kiiresti aeguv. Mis tõttu nüüd ma üritan nagu lihtsalt nagu hästi nagu universaalsetel aegumatutel teemadel nagu rääkida. Mis on nagu lihtsam ka tegelikult. Nagu Putini presidentuur. Yeah. No see ei saa kunagi läbi. No, see ei ole üldse ajatundlik teema. Ja lapsed on ka veel. Aga mingis mõttes sa võtsid nagu selle, no selle enda tuuriga sa võtsid nagu no paraja nagu välja kutse ikkagi vastu on ju. Sest et noh, mul endal on nagu see, et ma nagu ei julge teha nagu piletiga üritusel mingit, noh, mingit pitti, mida ma ei ole nagu teinud publiku ees vaata 30-40 korda läbi. Lihtsalt, isegi kui ta võib olla nagu hea pitt on ju, mul lihtsalt ei ole vaata seda enesekindlust seal taga. Et see enesekindlus tekibki nagu maikidel, et noh, enne nagu mingit... noh, homme ma näiteks teen Arile sooja on ju seal Venes, noh, teen mingi 5 minti on ju. Ja ma olen olnud nagu mingi 6 aega stressis selle pärast, sest et noh, suvetuur sai läbi, mul on olnud ait 6 aega, see on ainult mingi 15 open mic'i vaata, kus ma saan nagu seda 5 minutit on ju lihvida ja noh, tõenäoliselt ta nagu väga perse ei lähe vaata, aga sa mingis mõttes võtsid ikkagi nagu challenge'i vastu vaata, et noh, ma nagu ei kujuta. No sa tegid tund aega vist või? Ma tegin, algus oli poolteist, aga siis ta tuli, me võtsime nagu vähemaks, sest sa oli ikka natuke pikk oli see. Jaa, et noh, see... Aga see on rets ikka. Jaa, see on rets olla üksinda laval niimoodi ja nagu what? Lihtsalt nagu ei sul ei ole kuskil põgeneda ka. Ma mäletan, mul Valgas oli täpselt niimoodi, et ma nagu... ma ei tea, millegi pärast, no vahepeal ikka on nagu lihtsalt mingi lampi tuleb, mingi brain fart, ühesõnaga mingisugune puent ei tule välja, siis korraks nagu oled, okei, nii, ja siis seal teles on publiku niimoodi, okei, ja seal nagu tagasi saada, ja kurat, seal ta oli nagu kuni, ma nagu tegin nii, nagu ma olin teinud ja kõike seda ja noh, ma ei ole ka nagu väga kogenud vend, ma nagu kokku tegingi mingi 20 etendus sellega üldse ja ma ei olnud enne teinud nagu stand-upi põhimõttes üldse ja siis nagu ma ei tea, kas ma lõpuni üldse neid sain, nad olid nagu sama kava, nagu mingis kohas täiesti killib ja seal oli enam jaalt oli siuke nagu ikka vaikne, et
täi- mm-hmm. oi, see ei olnud lahe õhtu, no see ei olnud lahe õhtu. See on nagu haige. Ja, ja eriti on siis, kui see on hästi kaugel kodust. Ja, ja, ja. See, see, see mõnus tagasi sõita. Oh. Yes. Ei, ma mäletan üks kord, kui ma tegin, ma olin mingi 19, kui ma panin enda nagu selle, no esimese soolotunni kohatu on ju, kohatu oli selle nimi, panin nagu välja. No mul ei olnud tegelikult asja toona veel panna soolotundi, aga noh, stand-upina su ego on alati võibolla natuke kõrgemal, kus, kus ta võibolla tegelikult olema peaks, on ju. Ja siis ma mäletan, ma olin nagu filmimine ka Von Graal, on ju, olin teinud noh, mingi, noh, olin teinud nagu promo hästi palju, et andsin mingi Õhtulehele intervjuud, tegin noh, mingi, no igasugu asju, et hästi selline segane publik oli, Jevgeni Ossinovski oli ka publikus ja siis ma mäletan, pluss oli nagu filmimine ka, no filmimine, mille ma nagu omast taskust nagu maksin, no jälle see tuttavate, no see, et me, ei olnud mingi professionaalne helimees, aga tuttav, no, mingi tuttav vaata vene tüüp filmis, tänu täheks tõin talle nagu mingi six-packi on ju, ja tüüp hakkas nagu tööajal kulistama neid. Ja siis ma mäletan, kui oligi selline nagu, ma lihtsalt mäletan, kui nagu närvis ma olin vaata ja Ari tuli mulle sooja tegema ka, aga Ari oli siis juba superstaar, on ju, noh, no, nagu mentali ma mõtlen, on ju, ta oli mentaalselt seal, noh, et stand-upis nagu areng, noh, sa nagu arened stand-upis siis, kui sa arened inimesena, on ju, et kui sul on end, kui sa oled oma elus endiselt seal, kus sa ikka nagu, no sa ikka nagu struggled mingi suhetega, on ju, struggled mingi enesekindlusega, noh, mingid ebakindlused asjad on ju su sees, siis see nagu mõjutab, kuidas sa nagu artistina ennast ka kannad, on ju. Ma olin nii noor ka veel, on ju. Noh, Ari siis oli, ma ei tea, mingi 20, noh, peaaegu sama vana, kui ma olen, on ju praegu. Ja ma lihtsalt mäletan, ta, kuidas ta enne mind, on ju, mulle sooja tehes murderis, ta nagu murderis selle publiku. Ta sai fucking, noh, Jevgeni läks poliitikast ära pärast seda seti, noh, taipas, et keegi ei saa, noh, ma ei saa seda üle trumbata, on ju. Mis on nagu, noh, suht karu teene, kui sa lähed kellegi tunni filmimisel sooja tegema, on ju. Ja sa teed, noh, full Eddie Murphyt. Kui sa saad kuradi standing ovationi sooja tehes. See, et soojendajad, et mic dropivad. Ja ma mäletan, kuidas... Headliner tuleb võtta mikrofoni maas. Ma mäletan, kuidas ma olin lihtsalt lava taga, ma olin nagu täiesti putsis. Ja siis, noh, läksingi kuidagi... Ja siis ma mõtlen, noh, ma alati nagu proovin... Noh, ma nagu proovisin enda peas nii teha, aga okei, okay, aga... teistle nagu see ei ole filmi, teistle nagu sa oled open mic'il vaata ja tee midagi ootamatut, on ju. Ja siis ma mõtlesin lava taga mingi riffi valmis, et hakka Jevgeni Ossinovskiga crowdworki tegema. Juba on hea. Ma lihtsalt shotgunin lava taga õllesid, on ju, ma olen nagu tavai, see tuleb hea, kõik praegu on vihased Jevgeni peale, see oli alkoholiaks siis aega, on ju. Okay. Tän, mine. Ja siis ma mäletan. Ma läksin lavale ja no, kõik, mis ma näen, kuna rambi valgus on ju nii tugev, kõik, mis ma näen, on nagu liiga ere spotlight. Ja see pisike punane tuluke, no kaamera filmib. Ja ma mäletan, et okei, okay, ma ei näe publikut. Kuidas ma Ossinovskit näen? Nii, ma mäletan, et minu lahendus sellele tol hetkel oli see, et mõtlesin. Ma kuulsin, et täna on meil publikus Jevgeni Ossinovski. Kas Jevgeni Ossinovski saaks endast märku anda? Vaikus. Full vaikus. Ja mul oli see, et okei, okay, ma siis tõstin nagu õlle, tõstaksin toosi või selle toosti on ju.
et juua õlut, mida ma ei saa lubada enam, on ju. Mm-hmm. No tegi mingi sellise... No, kui... Mõtle, kui enesekindel Jevgeni peaks olema. Yeah. Kui ta selle pealeks... Right here, baby! Ei, aga ta oleks võin, ta oli nagu türagel, ma tulin ennast nautima. See oli see üks õhtu, kus mul on vaba päev, kus ma tahan, et keegi situ mu peal. Hetkekski ma tahan oma mured unustada. Ja siis, noh, see tüüp, vaata, sa maksid pileti, et sinna tulla ka, on ju. Ja siis tuleb lavale, ma kuulsin, et täna on meil publikus. Jevgeni Ossinovski. Ja terve mu nagu set kuidagi... Vaat, noh, ta saigi neid, vaata, lihas mälu naere, vaata, noh, no, mm-hmm. mingid sellised, vaata, asjad, mida, no millest me just rääkisime, on ju, mm-hmm. et mingid sellised skill, et ta ei olnud nagu full vaikus, vaata, et ta on full flatline, aga ta oli nagu pidevalt suremas, see show, et ma ei saanud seda nagu inertsi mm-hmm. kätte. No, see on nagu, rolli, jah. Rolli, jah. Noh, mis on see, et sa on edukas set, kui sa saad rolli, ma vaata, yeah. rahva, et sa saad selle flow kätte, yeah. aga ma ei saanud seda flowd kätte. Ja ma lihtsalt mäletan, kuna oli filmimine ka on ju, noh, see ainus set, mis midagi tähendab, vaata, lõpuks. Ja ma mäletan, ma... Oh, lihtsalt, noh, kus sa nagu tuled lavalt maha, vaata, teed sellise, noh, minutitki kauem kui tund aega ei tee. Lähed lava taha ja ma lihtsalt mäletan, et keegi küsis, et noh, et lähed foieesse, vaid ja minglime ka, ma olin nagu, ma ei taha näha neid inimesi. See oli Arju, ma arvan, lähme teeme pilti rahvaga. Lähme teeme pilti. Ari kuradi crowdsurfis minema seal Aga näed, kuidas sa Arile alla mängisid, sellepärast ta võibolla ongi praegu siuke nagu superstar, et ta nagu tegid ta juba seal soendajana. Ma lihtsalt mäletan, et kuna ma tundsin end nii kohutavalt, see on üks nagu hullemaid emotsioone, mis mul on nagu olnud, mitte nagu elus, aga nagu stand-upiga seoses. Oh, jah. No et nüüd, kui ma olen mingi seti pärast närvis, siis ma mõtlen, et see ei saa olla nii hull. et see on, noh, ma olen oma põranda leidnud, vaata, ja kõik ülend, mis ma olen kogenud, on väld lagi. ja ma mäletan, ma too õhtu, ma läksin koju, ma hakkasin jooma, Ja noh, see näitab, mis on nagu stand-up koomiku väga kurb hingeelu, et kui sa ei saa seda armastust kätte, mis sa nagu ootesid, võibolla isalt ei saanud vaata lapsena. Ja kui publik ei annud sulle seda, nii et on video tõestus ka hiljem sellest. ja see ei ole hobi, see on vaimuhaigus. On. Ja, ja no, aga siis, me ei ole normaalsed sellest küll. Kindlasti mitte. Jah, no sina ka mitte. Ja siis ma läksin koju, ma hakkasin nagu jooma ja ma läsin nagu naisega toona ka ja siis lihtsalt kuidas ta nagu vaatas kõrval, nice. Kuidas ma olin nagu lihtsalt nagu kägaras, nagu häälitsesin vaata. Tead, kui sul nagu emotsionaalselt nii halb olla, et sa üritad seda endast välja karjuda, vaata. Noh, et sul tuled kogu aeg meelde mingid hetked või mingid sellised asja, mis sa korraks ära unustan, vaata, mida sa ütlesid või tegi. Oh my god, ma üritasin Jevgeni crowdworki teha. Kus ma ei, ma nagu taastusin üli kaua sellest, on ju. Mul vahepeal, noh, pärast seda, ma olin nagu face, kus ma... Mul on nagu nii hullud ärevusood on lavale minekud. Noh, plussin on jälle see sama jutt, et ma olen inimesena vaata sinna veel arenenud, kus sul pulss ei tõuse enam. Vaata. Sul on nii pohku, vaata. Elus on nii palju hullemaid asju, kui see, et oh, titte, haha, crowd not too hahas. Tere, who gives a shit, vaata. Tere, pommid plahvatavad mujal maailmas. Ja siis, noh, ma lihtsalt nagu... mõnda aega pärast seda ma sain laval olla ainult nii, et mul olid fucking cue cardid käes, vaata. Sest mul oli nii hull ärevus, et ma unustasin kogu aeg ära, mis ma pidin ütlema, on ju. Nii et, noh, selles mõttes tulles nüüd tagasi sinu juurde. See nõuab nagu ikkagi nagu julgust, vaata. Teha nagu piletiga showt ka, noh, eriti kui mingi selline nagu, noh, kõrtsu koomiku, vaata, taust. No sul on muidugi teised oskused, mida meil ei ole, on ju. Et noh, siin ongi see, et kui me saaksime oma skills ette vaata kuidagi ühildada,
siis ma oleks superstaarid. Mul on ka selline tunne, sellepärast, et mina tundsin kõige rohkem puudust ja tundsin, et minu nagu edust on puudu see, mis teil on. Nagu väga ja need asjad, mis mul olid, need tihti isegi mind natuke nagu segasid. Mm-hmm. Aga lihtsalt kaldudes teemast kõrvale, ma nii sõbra jaoks küsin, et mida te tavaliselt teete, kui teie sellel külalisel tuleb räme põiekas? Me võime pausi teha, see on täiesti fine. Sa võid käia ja me Roksiga lihtsalt räägime edasi. Te võite pärast ka selle editida välja. Ma lihtsalt, me ei editi. Mul on silma valged on kollased juba. Minu uksest välja koridori lõpus paremat kätt. Oh my god, nüüd kõik teavad, kus see vets on. Mm-hmm. Yeah. Ja mine, me kanname. Olgud, mees. Türa lüüs on selline pederast ikka. Aga... Super. Nice. Ei, see on päris... See bombimise lugu ja see on päris hea. Tere, mulle nii meeldib see Jevgeni Vassilovski asi just seal. Sest vaata, see nimi on juba naljakas. Ja. Nagu, mitte nagu see, et ta ei ole nagu naeruväärne tüüp, aga Jevgeni Vassilovski kõlab naljakalt. Ja. Ja eriti, kui sa teedki seda jääd. Ma kuulsin, et publikus on Jevgeni Vassilovski. See ei kõla nagu päris asi. Ja see kõlem nagu mingi vene romaani tegelane. Jah. Nagu sul oleks mingi Vader crowdwork. Nagu... Meister ja Margarita ja Jevgeni Ossinovski. Jah. See, et sa teed seda... Noh, see oleks nagu naljakas, kui sa teeksid seda iga show vaat. Jah. Terve tuur. Ma kuulsin, et publikus on Jevgeni Ossinovski. Siis mingi ükskõik, kus on 7 inimest vaatab ringi. Aga ei ole ju. Ma oleks märganud. See oli sinu see, Mihkel Mutt on publikus. Seda meil meeldib ka teha kogu aeg öelda. Kuule, Mihkel Mutt on publikus. Kes ta on? Kolumnist? Ta on mingi kolumnist. Mingi teoloog. Äkki lüüs teab. Kindlalt teab. Ta on teatri inimene. Ta on kooregi inimene. Yeah. Ja Mihkel Mutt on kindlasti kooregi. No come on. Ta oli Janni. Krem de la krem. Ta oli Jannis. Jood ka veitsa. Jah, ma jäin juba enne. Täna on 30 euri läks džinnidele, keegi ei joo. Täitsa putsis, noh. No jah, aga saad aru, see millest sa pildi saad, et ta nägi lihtsalt rõve välja mees. Mihkel Mutt või? Ei, see on mingid veidra džinnid, mingid plastik pudeli džinnid. Vaid, kui alkoholi see kleeps on teatud tooni kollane, sa tead, et see on prügi. Kui ta on nagu see mitte... See oli uskumatu, et sa üldse saatsid seal mulle. Nagu see, et sa helistad mulle ära, joo, Roks, kumb? Ja kohe, kui ma nägin, esimene pilt nägi rõve välja ja teine nägi veel hullem välja ja siis ma mõtlesin lihtsalt, et oh my god, mis toimub seal poes. No hea, et ma helistasin. Ei, väga hea. Sa oleks kusagi selle ära ostnud, Jesus. Tead aru, lüüsi vaataks meil otsagi praegu, ma arvan. Ja. No ta ei ole ka väga lungse võtnud. Ei ole või? Minu arust on ju olnud küll. Sa lihtsalt päed tempot, Ei. Ma ei pannud. Me ei pannud milleks? Tän pani sulle veits, tegi koksi kangemaks sulle. Ei tegelikult mitte. Ma võin teha. Tänä on reede. Jah. Sa juppi teed või? Oled varem teinud. Tänä teed praegu kohe. Juppi sisse siia mulle. Jää. Lahe. Ei siin võib selle, tähendab selle joogi natuke nagu täita ju veel, sest siin juba, ma arvan, et see on alles jutu algus. Uletuse jää? Nii, ja sellest on saanud ka kokasaade / Smilers uus laul. Jah, pane jääb pära jalt. No, klassik. Kus juures, see tuletas mulle meelde, et mul oli Paides oli show. Ja siis konkreetselt, nagu lihtsalt siukene asi juhtub. Ma lähen vahetult enne showd, lähen vetsu. Pesen käsi ja siis seal see kuradi asi pritsib lihtsalt täis ja mul on tumesinised püksid, nii et seal on näha, nagu ma oleks konkreetselt lihtsalt täis kusendanud. Ja mul ei ole teisi pükse. Mul on erinevad särgid, mida ma vahetan, aga mul on ühed püksid. Ja mul on minut, et ma lähen peale. Ja ei oltki midagi, ma läksin peale esimese asjana, lihtsalt nagu, et pidin adresseerima. Tegin nagu selle kohta mingid nalju, särki, värki. Aga nagu lihtsalt nagu, kuidas on võimalik, et need asjad juhtuvad nagu? See on nagu mingi kõrdi klišee, mingi Hollywoodi värk. Ja lihtsalt konkreetselt lihtsalt kohe. Enne showd. Mul oli kuu aega tagasi enne suveduuri filmimisel nii. Aga ma nagu, mul oli täpselt sama püksid. Vaat, mida...
mm-hmm. igasugune vedelik teeb nendestega. Noh, kuidas mu põlv end täis kuses? Ja ega mis ma nagu, vaad stand-upis, see on selles mõttes nagu nii vaba formaat, et tegelikult kui sa nagu tunned end vabalt, siis iga olukord, mis, kus sa nagu tunned, et sa oled end nagu nurka mänginud, on ju, et sa oled täis kusnud või mida iganes. Aga see on mingi Lauri Saatpalu pitt, et aga adresseeri. Ameti adresseeri olukorda, vii publik endaga samale lainele. Sest enne suvetuuri, noh, suvetuuri filmimisel ma tulin ka lavale, ütlesin, kuulge, käisin just vetsus. Paar tilka läks siia, vaadake. Nüüd me oleme samal lehel, on ju. Me teame, kus me emotsionaalselt oleme. No see hea asja on see, et me ei pea olema tõsiselt võetavad, vaata. Ja siis on nagu savi. Kus juures, see on naljakas, et kuna mul ei ole seda open mic'i kogemust, vaid ma tulin nagu pigem nagu sellelt nagu performeri või nagu kõnedi näitleja seisukohalt sinna. No sa oled kanjevest. Mida? Ja. Sa oled kanjevest. Ma olen kanjevest. Et on väga, väga head minuga täna. Siis konkreetselt ma nagu ma kartsin publikuga suhtlemist alguses, kuigi see on kõige suurem tugevus, mis on nagu koomikul. Sest kui sul nagu kätte mängitakse, näiteks sina oled ju väga hea crowdsurfer, nagu sa paned nagu selle pealt, nagu mingid, ma nägin mingi mökkus mingit asja, kus sa põhimõtteliselt, sa ei jõudnud oma asja alustadagi. Inimesed nii palju mängisid sulle ette, sa lihtsalt nagu peaaegu terves aeg läks selle peal ära, mingi vend nagu seisis kuradi niimoodi seal päärijärjus ja mida iganes nagu. Rocks teeb seda hästi, et ta nagu võtab neid pause hästi, et kui on mingi selline crowdworki olukord, et ta nagu ütleb midagi, siis sa nagu ootad natuke, et kui publik, et jõuab publikule kohale, siis võib-olla sa ise korra naerad, vaat paned mikri korra alla, kõnnid laval natuke ringi, selle ajaga, vaat see kõik näeb, esiteks see on hästi orgaaniline, vaid sa oled nagu hetkes, sul on nagu presents, plus see annab sulle nagu aega, et mõelda, mis sa nagu järgmisena ütled, on ju. Et see on nagu, kui sa nagu koomikuna taipad, et sa ei pea igat sekundit mingite sõnadega täitma. See on uskumatult vabastav. See on mingi alateadlikkuse värk ja et ma tean alguse poole, miks ma arvan, see mul nii on see, et ma alguses nagu täiega failisin just selles osas, et ma mõtlesin oma peas, et mul on mikrofon käes, ma pean terve aeg rääkima. Sama. Et ma, nagu, ma kartsin pause nagu. Ja siis ma lihtsalt nagu, ma mäletan, kes see mulle algus ütles, aga ütles lihtsalt hinga nagu. Et võtta rahulikult, mine peale. Ari ütles mulle seda. Jaa, Ari on mulle ka, Ari on seda. Ari on meie suur õpetaja. Jaa, et seti alguses ta on öelnud seda, et nagu las nad nagu, näiteks kui keegi killib alguses enne sind või midagi sellist. Et see on nagu, sa pead nagu suutma ära otsustada, et kas sa suudad matchida seda energiat, või siis nagu kannata ära oota korra see hetk, et nagu publik jõuab nagu ümber seadistada ennast nagu sinu energiale. Seda ütles nagu Ari, aga kunagi nagu veel algus pole, mul on siuke, et Tim Reedi ütles mulle seda äkki või Sander, et nagu sa ei pea kogu aeg rääkima. Ja. Et lihtsalt hinga rahulikult. Et sul on tegelikult palju rohkem aega. Nagu sinu peas, mis tundub 5 sekundit, on tegelikult võib-olla nagu poolteist sekundit. No sa ei ole kostüümiga laval. Sa oled T-särk, teksab üksid. Sa oled lihtsalt tüüp. Sa oled lihtsalt nagu täpselt samasugune, nagu sa oled eraelus on ju. Ja eraelus sa oled vestluses, sa ka ei räägi. Ma olen suga aeglane. Kui sa sõbraga räägid, sa ju ei tunne seda pinget. Jaa, et kogu aeg. Et sa pead igat minutit täitma on ju. Või ma ei tea, mõnel on äkki mingi putsis sõbras suhtuda. Aga jah, kui sul tekib see mentaliteet, et publik on just kui üks inimene, kes on su parim sõber, ja sa räägid nendega täpselt samamoodi. No võib-olla nagu selles mõttes jah, et sa oled nagu ikkagi liffin mingid pitte asju vaata. Et ta on nagu natukene harjutatud vestlus, aga... Aga okay, see ammustab mulle tagasi ka vahepeal. Ja. See, et ma nagu neid asju teen. Sellepärast, et see crowdiga mingisugune vabalt tundmine. Nagu just see, kui meil ongi nagu, nüüd on mingi karantiin ja mingi vahepeal ei saa vaata mingi showsid teha, ma ei tea, mis nüüd tuleb, on ju muidugi. Aga siis see, kui me tagasi tulime pausilt, siis oli nagu reaalselt see, kus ma mingi nädal aega või kaks nädalat. Mul lihtsalt nagu sattus hästi jutukas publik kogu aeg.
ja siis ma nagu riffisin crowd'iga onju ja siis ongi kaks nädalat on möödas ja ma mõtlen davai kui palju ma nagu päriselt olen saanud mingeid nalju proovida mida ma nagu päriselt saaks nagu ma ei tea, tuuril või kus iganes kasutada. Mm. Aga see ongi kaks eri asja, see on kaks eri oskust. Üks on nagu põhimõtteliselt see impro, mis on nagu ka väga tohutult suur oskus. Mm-hmm. Ja teine on see, et sa harjutad oma mingit pitti. Ja kus juures nende pittidega on ka nagu lahe oli näha, et ma nägin vist üsna nagu back to back teie mökku asja ja siis kohe seda, mis oli seal vanalinnas, seal hundi all. Üks kõik, jah. Ja põhimõtteliselt te räägite sama asja, aga siin oli just lahe oli näha seda, et sina tegid konkreetselt nagu põhimõtteliselt üks ühele, nagu see on nagu, sa oligi nagu ehitatud valmis asi ja see töötas ja niimoodi töötasin mina ka stand-upis, sest see nagu ongi nagu sõike täpne. Aga huvitav oli näha, kuidas Rogeril oli see sama koera nali, aga no mina publikus oli see, et aha, okei, okay, ma olen seda kuulnud, aga siis sa nagu, sul oli sõikane nagu loose, nagu see sketch oli valmis, aga sa nagu, see oli elav. Sest sa rääksid seda teist moodi. Sa tegid mingid uusi nalju sinna juurde, sa võtsid mingid asju vahele, mis on ka väga huvitav. Ja kumbki ole ei õige aga vale, aga see oli lihtsalt nagu väga nagu punaselt nagu näha kahte väga erinevat asja, mis oli nagu minu jaoks selle väga huvitav, sest nagu, kuna ma üritan seda nagu vaadata mitte nagu lihtsureliku vaatepunktist, vaid ka nagu... Sa ei ole siviilisik. Nagu... Ma ei ole ka, ma olen nagu pool, sõike, half enough. See on nagu huvitav. Kui ma nüüd ise ennast siteerin... hea stand-up on samaaegselt kirurgiline ja orgaaniline. Mm-hmm. Et ta on samaaegselt nagu täpne, sa oled ikkagi noh, läbi mõelnud, läbi harjutanud, noh, kuidas mingi delivery käib, kuidas mingi punchline timing käib, aga see samal ajal peab publikule jätma nagu mulje, et sa räägid seda nagu esimest korda, et sul peab see nagu säde silmis olema. No minu jaoks üks suurimaid nagu väljakutseid läbi aastate ongi olnud nagu see, et mingi bit, mis maikidel on vaata killinud, et ma lähen sellega siis tuurile ja siis tuurilt hakkab lagunema. Et noh, mingi noh, et ta nagu esimesed neli tuuri showt tuleb ka hästi välja, et siis viies tuleb veits nagu, noh, veitsa vaiksema reaktsiooni, kuues veits vaiksema. Sa ütlesid kunagi hästi, et sul on pittidel, et sul on siuke tunne, nagu sa oleks see parim enne kuupäev. Ja, et pittidel on parim enne kuupäev, vaata. Ja siis mingi, et äkki me saaks teha nii, et filmimine on nagu tuuri alguses. Ja, aga noh, tegelikult mis ta oli nagu see, et see nagu pitt läheb sulle nii nagu lihas mällu, et see jätab publikule selle tunde, et okei, see tuleb tal nagu fonomakist on ju. Okei, jah. Aga see on tegelikult, vaat siin tuleb see võibolla näitlemisoskus, vaata, noh, et mul ei olnud nagu näitlemisoskust piisavalt, et ma ei suutnud publikule müüa seda, et ma olen excited about my material, vaata. Kuigi, mis ma nagu õppisin, vaata, mis ma nagu valesti tegin, oli see, et see bit ei olnud, ta ei olnud hea to begin with, et, sest kui on nagu tõsiselt hea asi, mis sa oled kirjutanud, sa võid seda 200 korda teha, et ta läheb ainult paremaks. Et noh, see oli lihtsalt raske on endale, et nagu tunnistada seda. Vaat see on jälle see, et sinu nagu aimdus enda oskusest on alati kõrgem, kui sinu oskus tegelikult on. On ju. Ja toona mul oligi see, et okay, aga äkki ma olengi nagu selline improvoomik, vaata. Hmm. Et noh, paljud nagu publikuliikmad ütlesid, kuule, aga sa open mic'il sa tegid nagu mingit crowdworki, see ju täiega, noh, et ära tee materjali, teegi nagu seda crowdworki on ju. Aga tegelikult, noh, peab tegema vastupidi veel rohkem materjali, noh, see on jällegi, noh, see on mingi nagu skill, mis sa pead endale tekitama, on ju. Sest lõpuks on hea kõik osata, mitte ainult ühte asja. No peadki harjutama seda, mida sa ei oska. Kuigi enne koronat... Et jääda kohe seifi, vaata. Enne koronat ma jõudsin ühe selle proovi etenduse teha, aga ma tegin sellist showd nagu ilma naljata, oli selle nimi siis, kus ei olegi mingit nalju, on ju, mis ongi crowdwork.
Ja ma jõudsin ühe proovi etenduse teha enne, kui nagu tuli karantiin ja nüüd see plakat on, mul on ju sahtlis. ja parim enne möödas on ju. Aga jah, ta on... Oota, mis asi see on? Sa lihtsalt lähed, ongi siuke, et lähed publiku ette mikrofoniga ja sa ei tea, mis sa teed. Suht. Ja lihtsalt ja, nagu, et... Ja. Kas, antke käega märku, kas siin on ka õpetajad? Kas teil on ka sõike tunne, et lapsed on munnid? Jah, ka meid. No. Kuulsin, et publikus on Jevgeni Ossinovski. Jah, jah. No siin on jällegi see, et kui sa oled nagu, noh, kui laval olemine on nii nagu tavaline nähtus su jaoks ja sa ei ole nagu enam ärevil, sa oled nagu rahulik, siis sa nagu paned rohkem asju tähele. Mm-hmm. Kellelgi on mingi, alati on kellelgi mingi väga veider outfit, on ju. Ja. Alati on, noh, midagi leiad, on ju. Alati leiad kellegi, kes on nagu üli, kes hullult tahab rääkida sinuga. Plus nagu publik teadis ka vaata. Ja. Et see on selline nagu concept show. Plus... Et võib tulla ja ei või tulla. Ja. No sest see oli igal pool kirjas, et noh, et siis oligi, ma mäletan, me tegime teised sooja ja siis me tegime nagu materjaliga. Mm-hmm. Ja siis Dan läks peale ja lihtsalt ja, mingi 45 minutilist põhimõtteliselt. Rets ju. See oli päris kreid. Aga see oli suht lahe nagu. Ei, see on kindlasti lahe. See on nagu juba nagu eos, aga kui ja palju nagu poolsi vaata. Sest näiteks sellel, kui, noh, kui mingi siuke asja huvitab, siis YouTube'is on päris hea. Vaata, kas oli Rory Scovel või? Ja. Ta tegi niimoodi, et ta tegi nagu mingi 6 õhtut järjest. Mm. Sama venue ja tegi ka nagu lihtsalt niimoodi 0 materjali. Ja tegi tundi, aga nagu 6 õhtut järjest. No muidugi jääda on mingi nii palju rohkem teinud kõik see. Aga tänne oli Eestis ja. Nagu esimene, mis keegi ei olegi niimoodi teinud. No tüüp, kellest ma kopeerisin selle formaadi, siis kui ma käisin Edinburgi Fringe Festivalil kunagi, täiesti juhuslikult sattusin nägema ühte tüüpi. Russell Hicks on ta nimi. Ta on YouTube'is mingid mõned sellised crowdwork setid, kus on noh, miljonid vaatamisi on ju. Ja see tüüp, tal oli show nimega Unprepared, noh mul on siis on ju ilma naljata, kus ma mäletan, ma nagu nägin ühe korda showd ja kuna ma nagu ei suutnud uskuda, et keegi saab nagu improviseerida asju, mis kõlavad nagu kodus kirjutatud ja läbi harjutatud naljad, ma lihtsalt ei suutnud. See on mingi next level värkest. Ja ma legit käisin teda 4 õhtut järjest vaatamas. Ja lõpuks ma hakkasin pärast showt teda mingi, no see, et ma ootan, kuni show on läbi ja siis ma kuradi lihtsalt jälitan teda koju, on ju. See on normaalne. Kus ma lihtsalt küsin okay. Küsimusi, et where can I learn these powers? This is fucking so cool, on ju. Yeah. Sest et, noh, 4 korda käisin teda vaatamas, mitte ühtegi punchline ei kuulnud uuesti. Et see tüüp lihtsalt, no ta rääkiski, et ta on 7 aastat teinud. Esimest paar aastat, mis tegi, noh, ta on Kaliforniast pärit koomik, et need esimesed aastad, vaata, tegi ka nagu materjali ja siis ta sai aru, et see ei ole päris tema teema ja siis vaikselt tal hakkas nagu orgaaniliselt. Noh, see ei ole see, et vaata, et ta on nagu kõvem vend kui materjali koomikud, aga see on lihtsalt tema stiil. Mm-hmm. See on see, mis talle tuleb loomulikult, on ju. Ja see on, noh, võibolla midagi, mis mulle tuleb ka natuke nagu loomulikumalt, ongi see... Ma ei tea, noh, ma nagu alustasin, kui ma olin 16, vaata. Ma tahtsin lapsest saati stand-up koomikuks saada. Eem, sa elad oma unistust, ju. Jah. Noh, vaatsin see, et... Jah, elan, aga noh, teiselt poolt on jälle see, et... Nüüd sa tead, mis see päriselt on. Jah, nüüd ma... Noh, mida rohkem sa näed, vaata seda... Vaata, kui sa nagu publiku liikmena näed mustkunstniku. Mm-hmm. See on, noh... See on, päris, see on päris maagiline, ja. Aga kui sa päriselt oled teinud aastaid mustkunsti, sa ju tead, ja. Et sa päriselt ei saa naist pooleks, ja. On ju, ja. Et seal on kaksik sees ja noh, sama stand-upiga, et mida rohkem sul tekib nagu baas teadmisi selle nagu tehnilise poole pealt, seda vähem impressed sa oled ise enda poolt ka vaata. Absoluutselt, muidugi. Aga noh, publiku jaoks ongi maagiline, mis noh, still love it vaata. Ainus töö, mida ma olen suutnud teha kauem kui 4 kuud, ongi nagu stand-up ja noh, palju pisaraid on olnud, palju nagu fucking noh, lihtsalt lootusetuse tunned tuleviku osas on ju, et holy shit, ma olen oma elus nagu meeletu riski võtnud on ju, ja aga samas ma olen nagu,
noh, ikka räägid vahest inimestega, kellel on päris töökohad. Ja... ja siis ma mäletan, ma olin nagu... Rääkisin ühe nagu, noh... olin ühe nagu sõbrannaga ja siis... ma mäletan, ma olin nagu... ma olin nagu... noh, ma nagu tundsin end halvasti, et... mul ei ole nagu... ma nagu elatun stand-upist, aga noh, ma ei ole nagu, mul ei ole nagu noh, hullult raha ega midagi on ju. Ma ikkagi noh, põhiliselt teen nagu sooja inimestele, kes müüvad välja vanemuised ja müün välja venesid on ju. Aga mina ei müü välja vanemuised on ju. Ma olen rohkem selline niši koomike värki. Ära raamist. Ja siis ma nagu noh, ja siis ma mäletan, ma noh, tundsin, ma olen nagu end alati alaväärsena tunnud inimeste kõrval, kellel nagu päris töökohad ja värki on ju. Noh, stabiilsed sissetulekud ja nii. Aga siis ma mäletan, ma olin üks õhtu nagu, ma olin nagu nii excited, et ma sain mingi pitti tööle maigil vaata. Ja siis ma nägin nagu tema silmis, noh, see sõbranna, kes päris tööle vaata, nägin nagu sellist nagu kadedust on ju, et damn, et noh, ma nagu ma soovin, et mu töö tekitaks minust sellist rõõmu elevust, nagu sulle, et sa sain mingi kuradi riista nalja tööle ja sa oled nüüd 3 päeva nagu noh, seven heaven, kus sa kõik noh, ootad nii hullult, et sa saad seda uuesti teha, on ju. No plus nalja tegemine, inimese naer majamine, see on nii raske. Saad aru, saad aru nagu konkreetselt, ma ei suuda minna mingit komöödiat vaatama, sest ma tean, see ei ole naljakas. No. See nagu teha nalja, mis ajab naerma, see on tohutult raske. Ja kui te seda suudate, see on hämmastav oskus. Ja ma mõtlen üldse, et no, okei, te räägite küll, et nagu päris töö, et see, mis te praegu nagu teete, see on see, kuidas mina nagu aru saan sellest, või kuidas ma nagu näen, et kus te teete neid open mic'e, see te panete ikkagi ennast sellises olukorda, kus te nagu arendate ennast, arendate erinevad oskusid, eks ole, enda kirjutamisoskust, enda publikuga tegemisoskust, enda deliverit ja kõiki need asju. Ja isegi kui see nagu Eestis nagu siukene üsna noor asi ja võibolla sinust ei saa nagu Eesti mõttes Jimmy Carri või isegi kui sa nagu hakkad nagu välja müüma mingisuguseid nagu venesid ja vanemusesid, siis no aga sellest ka tegelikult ei ela väga ära, sellepärast, et nagu see kuradi rent seal on mingi kord, noh, vanemud nagu 2 tonni lihtsalt, et sa saaksid seda lava kasutada ja nagu palju sul sealt nagu jääb pärast seda, kui nagu valgustajatele kõikidele asjadele on veel nagu antud. Aga nagu lisa asjad, mida nagu, mis nagu reaalselt, noh, näiteks Eestis on täielik puudus kirjutajatest. Jaa. Sellepärast näiteks Kait Kall, kes ka teeb stand-upi, on minu meelest nagu täielik nagu kuld, nagu kuldsate kättega mees, sest ta nagu ise kirjutab ja ta kirjutab teiega palju ka nagu stsenaariumi ja nagu isegi nagu seriaalidele, filmidele. Need on asjad, mis nagu on alati vaja, sellepärast, et nagu Eestis on mingisugune käputäis inimesi, kes kirjutavad ja siis neilt alati küsitakse ja siis nad kirjutavad aastas nagu mingi nagu mitu asja ja nad on juba ammu tühjaks kirjutanud ennast nagu. Anna tüüpidel veits nagu puhata, plus nagu kui sa lähed Ameerikasse, siis nagu ühel show'l on tavaliselt mingi 10 head kirjutajad, kes nagu kirjutavad ja see läheb hästi nagu tihedaks vaata. Nüüd siin kirjutab ainult üks nagu mingi nagu okei vend ja siis ta on tegelikult juba aastas nagu teinud nagu mingi 4 asja veel juba läbi põlenud. Ja no see ongi see jää, et mingi, et siis heidetakse, et miks Eestis ei tehta head asja, no jah, sest raha ongi, jälle. No täpselt jää, sest kui sul ongi mingi writer's room, kus on sul juba, noh, sul on see, kes kirjutab selle põhissenaariumi, siis on sul mingi 4 koomikud, kelle öeldakse lihtsalt punch it up, vaata ja et jää, selles mõttes küll. No et, aga äkki kunagi jõuab sinna. Aga vaata, Eestis on üle üldse see asi, et miks on Eesti nagu Me kõik teeme, misugune on Eesti film, me kõik teeme, misugune on Eesti seriaal. Ta on selline nagu okei, aga kui sa võtad Netflixis üks ta puha misuguse asja, siis sa saad aru, et seal on nagu mingi kvalitatiivne hüpe. Kus see tuleb? See tuleb sealt, et seal on Netflixis või üldse välismaal, sul on raha taga. Kus raha tuleb? Sul on inimesi, kes vaatab seda. Yeah. Eestis sul on maksimaalselt 1 miljon inimest, kes nagu absoluutselt, aga kõik ei tule seda vaatama, kõik ei pane raha taha. Versus mingi Ameerikasi, mis läheb üle maailma, korjab need nagu miljonid kokku ja siis on sul nagu, siis on sul võimalik ka nagu palgata mingisugune, ma ei tea, 10 nagu
koomikud, kes kirjutavad seda materjali, pluss sa saad valida, inimestel on nagu initsiatiiv, et okei, ma saan reaalselt palka, et ma lähen kirjutan selle saate jaoks, sa saad valida mingi 100 tüübi, just 10 kõige paremat ja vaat siis tuleb mingisugune nagu tulem sealt versus see, et sa on nagu mingisugusele ühele venele, et no kuule, kultuur, no, kultuurkapital annab su 1200, et no tule kirjutada ära, no, yeah. kaks reaali, no mis sa ära ei ole, no, et nagu absoluutselt, siin on nagu, siin on, ja seda on näha kõiges muus, nagu absoluutselt sa võiksid olla ju ka stand-up koomik, nagu välismaalased ju elavad ära, et sa oled stand-up koomik, sa oled superstaar. Eestis yeah. isegi, kui sa nagu, if you're, no, isegi nagu Ari, ta ei saa kunagi olla see, et tavai, ma lähen ostan nüüd maja, nüüd ma mingi aasta aega ei tee specialit vaata ja nüüd siis yeah. vaatan. Et, yeah. et see nagu see, need asjad on nagu nii palju väiksemal skaalal, aga see on kõik lihtsalt sellepärast, et ei ole rahast ja ei ole ka kokku, et see raha. Jaa, yeah. no see on kuidagi, noh, ma mõtlen nagu selle koha peal, et tahad seda ka, et no, reaalsuses on see, et Eesti on nagu üli hea nagu siukene treening väljak. Teiega. Et tegelikuses, noh, nagu mingi Briti koomikud ja niimoodi ka näidan, et noh, on võimalik ka Euroopat tuurida. Mm-hmm. Ja noh, nagu muusikas ja tegelikuses, noh, Tommy Cash, vaata. Ja, noh, ja Trad Attack on käinud ka. Ja täpselt, et nad nagu proovivad vaikselt, et aga see on alles nagu nii, noh, see aru saam kuidagi, see tundub olevat nagu alles nii noor, et nagu väga ei mõelda selle peale, et jah, et nagu mingi Anne, oli Anne Veskiväe, kes ja. Käis nagu mingi Venemaal ja värki. Ta on ja. Venemaal ka superstar, ta on rahvusvaheline. Aga see ongi nagu, noh, aga et kuidagi ei ole see jõudnud nagu muusse sellest, et noh, tegelikult saaks ju proovida, et noh, teha midagi, noh, kasvi siis ongi, noh, reaalsus, kui sa võtad juba mingi Läti ja selle Leedu, noh, Leedus on nii palju inimesi juba, et noh, siis on nagu juba kõik võimalik. Aga vaata, siin on nagu, see on nagu kahe otsa kasi. Et ühes mõttes on nagu, me oleme nii väike koht, et sa isegi kui sa oled nagu tipp, sa ei ela sellega ära. Yeah. Yeah. Aga Eesti on siukene koht, no, arvan, et kui sa oled nagu, kui sa oled lambi loh, eks ole, yeah. ja sa mõtled, sa unistad, et ma tahan saada, ma ei tea, lauljaks, näitlejaks, stand-up koomikuks Eestis lihtsalt nagu tee tööd, veits on annet ja sa jõuad sinna. Mm-hmm. Lähed, ma ei tea, superstaari saad, juba oled seal ja juba sa oled kuradi tipp laul ja et see on nagu, samas on nii väike koht, et sa saad nagu, no come on, ma olen mingi näitleja, keda tuntaks ära, ma olen jumala suvaline tüüp nagu. Ma lihtsalt sattusin mingitesse asjadesse, mind on veits nähtud, selle pealt mind uuesti nagu, nagu hajeritakse, okei, okay, ilmselgelt kättemaksukontoris on mingi kalt oma ettelised, nagu see on mingi kuradi infinite 9-aastased, kes kunagi alati sünnivad juurde ja yeah. vaatavad neid osi yeah. ja siis tekib mingi vaadatavus, see on lihtsalt nagu crazy. Infinite 9. Ei, aga see on päriselt nagu, sest nagu, kui ma ei olnud nagu seal nagu sarjas püsikohal mingisugune uurija, vaid ma olin nagu, noh, seal on kahe osa kaupa, et nagu ühes osas nagu tekitatakse see ja teises osas see asi lahendatakse. Eks? Mm-hmm. Et nagu, kui ma olin kunagi mingisuguses, mingis suvalises osas mingi tüüp, läks mingisugune aasta poolteist mööda, ma tegin endal nagu mingit Instagrami videot, kus ma ostsin kummi paadi talvel ja sõitsin hobuse maskiga nagu kuskit mäest alla. No mingi täiesti mingi loll sketch, noh, lihtsalt nagu ma tegin seda ja sõitsin mäest alla, võtsin kummi maski peast ära, minu juurde jookseb mingi laps. Oh, sa olid seal kätekas mingi suvalises osas. Tüüpidel on peas mingid suvavennad, kes mängisid episoodiliselt. Mis asi see on kättemaksukontor nagu? See on crazy, jah. No, Amanda rääkis ka midagi sellest, no. Hermine üks ka, et siis kui sa sinna läksid, ka, see on uskumatu, et see on nagu jah mingi täiesti. On. Sa avad mingi sellise veidra ukse, noh, ongi lihtsalt Willy Wonka täiega, vätteri. Ma olin nagu enne olnud ka mingites seriaalides, mingites filmides, okei, okay, ma ei olnud pikalt olnud, sest ma nagu olen ka alles nagu üsna noor, kuigi ma olen 30 tegelikult vana mees juba, Jeez, aga jah. Nagu siiski nagu, aga enne mingisugust sellist nagu tähelepanu, see tuli kättemaks kontoriga konkreetselt lihtsalt, et nagu hakati ära tundma nagu nii retsilt. Mul oli, what the fuck? Mul oli täna üks selline hetk, kus ma olin My Fitnessi saunas. Nice, ja teed siis trenni. Teen trenni, vaimne tervis ja füüsiline. Ja enne kui ma saunast läksin, vaat, ikka viid selle vett täis toobri vaata, teise inimese kätte. Ja siis ma viisin vaata selle tema kätte ja siis ta ütles mulle, et thanks Dan. Ja ma läksin nii lühisesse, et lahkudes ma ütlesin, no thank you! siis ma ei tea, mida ma ütlen. Kuidas mängida kohe maha enda see nagu. Ei, ma ütlesin talle nagu, ei aitäh sulle, et sa mind ära tundsid. Yeah. Sest noh,
ma olen nii tühi inimene, et see on see, mis mind õnnelikuks teeb. Ei, aga see on lihtsalt nii sürreaalne, sest nagu mina enda jaoks olen ka täiesti suvaline tüüp, nagu miks peaks mingisugune inimene mind teadma? Aga nagu mingisuguse lapse jaoks on mingi, ooo, see on see, keda ma olen näinud telekas, nagu. Aga see on nii pseudomaailm. Aga see on ikka nii absurdne, et see on nagu asi. No okei, ma saan aru, et ega mul oli lapsena sama moodi, et ma tundsin ära. Aga kohe, kui ma sinna nagu maailma nagu läksin ja nagu, siis kõik on lihtsalt nagu tavalised inimesed nagu. Eestis ei ole nagu staare selles suhtes, et see on lihtsalt nagu, okei, Taukar, okei, no mingisugune Priit Pius, noh. Äge, et te olete nagu kiftid vennad, aga te olete ka inimesed nagu. Ei, mul lemmik asja see, kui ma nägin, ükskord nägin, minust siis oli niimoodi, et see Ratas oli, kas ta oli mingi just peaminister või mingi sellist, ja siis ta jalutas, siis oli see mingi Amerikaana pitsa või mis oli seal vabadusväljaku juures on. Ja ta lihtsalt kõndis ülikonnaga, vaata lihtsalt, noh, sinna sisse läks mingi mõtva. Ja siis ma nagu mõtlesin ka, et ühtegi turvameest ei ole nagu vaata. Et see on nagu kõige suurem, kõige olulisem tüüp meie riigis. Aga ta lihtsalt jalutab. Ei, mul oli täpselt, ma käisin öölaulupeol ja konkreetselt minu taga istus nagu president ja siis tema kõrval oli peaminister, tema kõrval oli Jüri Ratas ja lihtsalt suvalt reivisid inimesed, käisid kuradi mööda, tegid selfisid ja mõtlen ainult Eestis nagu, ainult Eestis. Muidu on nagu mingi kuuli kindel ka, see suvalt lihtsalt istub nagu suvaline tüüp nagu. Soom olen president. Tallinna nii absurdne tegelikult. Tallinna lennujaamas on see Lennart Meri Mercedes. Ja siis siin on alla kirjutatud, et see on ostetud nagu kasutatuna. Et üks Eesti taastunud vabariigi isadest sõitis kasutatud. Kuuli kindlat klaasi midagi ole. Või tegelikult oli vist küll kuuli, aga noh, mitte moodsate kuulide kindel klaas. Sõige vanad kuulid, ümmarvusele, mis nagu, sa pidin nagu selle oraga seal teist. Musketi kindel, kasutatud mersu klaas. Klaasi peal on kirjas, et torke kindel. Torke kindel, jah. See on väga sür nagu. Sürres ma olen nagu... Ma ei tea, kuidas teiega on, aga mina tunnen, et juba see nagu mingi tund või poolist või kaks või viis, mis me oleme siin juba rääkinud, et me oleme nagu hämmastaval kombel juba nagu moel või teised nagu kuidagi automaatselt bondinud, aga ma tunnen, et nagu midagi on nagu puudu. Ja siis kui ma mõtlen nagu enda nooruse peale, siis nagu alati on see asi olnud, et kui nagu on nagu sõbrad, siis on nagu mingi friendship bracelet. Ja ma tein teile ka, et see Lego friendship bracelet, et see on üks ja teine ja te peate ise nagu panema endale need asjad peale, aga te peate kohe selle tegema endale need bracelet'id ümber, et vähemalt see on ainus kord, kus te elus seda kannate, et lihtsalt nagu teil oleks siin peal praegu. Nüüd kui sa open mic'ile end kirja paned, siis ma ei pane siin ait openima. Aga tead, ma veel ikka kogun julgust, et seda teha see pärast, et see tundub mulle lihtsalt nagu, olgu nagu pärast seda, et ma olen teinud mingisugust täieliku nagu just kui nagu oma tuuri värki, open mic tundub ikka mul täielik nagu, no see on enes ületus lihtsalt. No see on selles mõttes ka nagu... You can do it. Vaad, meil on olnud selline nagu vaikiv, mitte nagu otseselt vastasseis, aga vaikiv vastasseis. Kellega? See nii sõltub. Vaata. Eesti nii-öelda see nagu koorekiht ei näe seda stand-upi, mis me teeme. Vaat nende jaoks me oleme YouTuberid. Noh, see kõlab nii boomerid. Tee kui YouTuberid, TikTokerid, mis te seal teete? Kui ma Õhtulehes töötasin, ma tegin Kenkaga interviud ja me rääkisime seal veid stand-upist ka. Ja siis tema liigiteski meid, jah, ei, noh, teie YouTuberid, te olete rohkem selline YouTube crowd on. Ja siis ma kujutangi ette, et nagu Eesti see nagu näitlejate on ju kultuurieliit. Siin on need asjad. Jah, aga praegu. Siin on Lego bracelet'id ja siin on nagu need asjad, mis sinna peale. Aitäh. Mis pärast kohe paned. Okei. Aga Eesti see nagu kultuurieliit või noh, näitlejate koorekiht siis... vaatab seda stand-upi, mis meie teeme, samamoodi nagu Tõnis Mägi vaatab SoundCloudi räppareid, on ju, et noh, et selline põrandalune noored jah käivad vaatamas, noored teavad, on ju, kes on Marps. Me oleme Marps, on ju,
paks libu minu türa peal on kommis. No Marps on ikkagi suurem, oleme nüüd ausad. Seda küll jah. Ära nüüd alaväärista teda. Seda küll jah. Aga ma nagu tunnen, et ma ei tea, et meis on olnud nagu selline, noh, me ei saa kultuurkapitalit mitte sittagi. Me ei saa, noh, tasut, noh, open mic'id maksavad ka on ju raha. Ja. Aga need on tasuta showd, neil ei ole nagu sissetulekut. Aga need saavad toimuda mitte sellepärast, et nagu riik toetab, vaid nagu rahvas toetab, vaata. Crowdfunding. Ja et noh, publik paneb nagu sinna ämbrisse mingid eurosid ja värke ja nii. Ja siis ma tunnen, et me oleme nagu tunnud ennast natukene nagu välja jäetuna või noh, kuidagi vaat see, et nagu te vaatate, et noh, me oleme mingid tüübid, kes nagu ropendavad, ju siis me ei ole nii head või me oleme nagu noh, alaväärsed või nagu halvemad vaata. Kes vaatab? Ma lihtsalt tunnen, et mul on tunne, et see on täpselt see, et teil endal on selline tunne, et või nagu kartus, et niimoodi vaadatakse. Et nagu kindlasti nagu mingid inimesed on ka, kes nagu ei mõista seda või nagu võtavadki nagu, et need on need ropendavad vennad. Mm-hmm. Aga teil on oma publik, kes teid jumaldab. Teil on ju täis need kohad, mis teid inimesed, kes käivad teid nädalast nädalasse vaatamas kogu aeg. Teil ei ole ju see, et teil oleks tühi või et teil oleks nagu ilma tööta. Saad aru, te olete täiesti omal kohal ja minu meelest on väga õige koht ja nagu kõik sellest, kõik te olete ju välja kasvanud open mic'idest, kõik need Sander Õigus ja Arimati ja kõik, eks ole, kes te olete teinud. Mikael Miima. Näljaks me tegime Meemaga kunagi koos teatrit, see on nii näljaks võiad. Enne kui ta oli see... Ta vist käis kunagi küll mingi näiteringis korraks. Ta oli vist seal mingis üliõpilasteatris või kuskil. Vaata, mis näidend see? Keda ta mängis? Ma ei tea, ma annan mingid projekti temaga nagu tein nagu laval koos ja seal ma nagu tean teda. Ja siis nüüd on ta see Mr. Properi mees. Ta on selline kuradi muna. Ja ta ei räägi kunagi asju. Aga teisipidi, ma mõtlen ka seda, et ma küll ei tea, kuidas teie see Comedy Estonia on nagu üles ehitatud, aga ma ei näe küll nagu nii vähe või palju, kui ma sellest nagu nendest kultuuri toetustest tean, et miks te ei peaks saama sealt ka toetust. Teil on vaja lihtsalt mingisugust produtsenti või asja, kes kirjutaks neid projekte või asju, sellepärast, et see on konkreetselt mingisugune täiesti nissi asi, see on mingi asi, mis võiks täiega saada toetust, mis või nagu... See võib täiesti vabalt olla see, et meil endal on midagi tegemata tegelikult. Ma arvan, et see võib ka selle taga olla. Ei, meil on küll kirjutatud neid projekte ja nagu täiesti professionaalse inimese poolt kirjutatud nagu avaldusi, kas või siis, kui me tahtsime, noh, käisime seal Edinburgis. No siis on küll. Lõpuks kõik maksid ikkagi oma taskust, absoluutselt kõik asjad kinni. Aga tegelikult see oli... Me nagu aastaid esitasime Fringile avaldust teha oma nagu Eesti show maailma kõige suuremal kunstifestivalil Edinburgh Fringil. Ja siis ma mõtlesin, aga miks nagu ei saa nagu sentigi toetust, kas või nagu pool lennupiletitest või mida iganes. Ja ei saanud, kõik oli nagu reject. Kuigi see oli ju tegelikult nagu pretsedents, esimest korda, kui eestlased teevad välismaal kõige suuremal kunstifestivalil, show nimi oli ka Straight Out of Estonia, kultuurilised referentsid, kõik asjad vaata. See oli ka pull, et nagu hästi, kuna seal ei olnud meil Šotimaal nagu oma publikut, et pidi nagu nullis saama nagu publiku endale seal, me ka nagu flyerdasime, me tegime nagu tööd, et nagu täita seda ja siis tekiski see, et aga nagu legit nagu sentigi ei saa, et me kõik jääme miinusesse. No see kõlab täpselt niimoodi nagu kunagi Bad Wetters, sõike band sai mingi MTV, mingi kõige mingi mauhinna, nagu mingi best band või mingi best song või mingi asi ja see on nagu kõvem asi kui Olympia võit nagu mõnes mõttes, aga kuna lihtsalt nagu mingi Eesti valitsus või nagu kõik see kondi ei teadnud, mis asja on MTV, see tundus ka siuke nagu, kõradi vehkama bändi värkina ja Eesti riik üldse nagu kuidagi ei toonud seda välja või värki ja siis lihtsalt nagu inimesed, kes nagu said aru, mis asi see tegelikult oli,
see tundus väga veider, et ootatud, kuidas ta siis nagu selle, kuidas ta üldse aru ei saa asjast. Aga tihti ongi see, et inimesed lihtsalt ei taju konteksti. Et ma ei, noh, ma ei jälle ei kujuta ette, aga kui te lihtsalt nagu võibolla nüüd lihtsalt sellest konkreetsest podcastest on saanud selle see, et lihtsalt nagu, aga kulkale, lihtsalt kui teete aruandust, vaata, lihtsalt teil on sadu showsid, tuhandeid inimesi, kes käivad läbi, teil on nagu numbrid taga, et asi nagu töötab ja see on nagu kultuuriväärtusega asi. Et ma arvan, et see ei ole lihtsalt nagu mingi jöllerdamine nagu. No see on see ka, et nagu mingi 80% showdest, mis me teeme, on ka nagu ilma piletita. Ehk siis nagu inimesed, kellel võibolla ei ole nagu raha, et nagu käia vaatamas nagu piletiga meelelahutust, et literaali nagu men of the people on ju, et absoluutselt kõik, kes tahavad, saavad suht normi showd näha. Isegi open mic'id ei ole... Seal ei ole nii läbi lihvitud materjal, kui on nagu teatrituuridel, aga seal juhtub nii palju lõbusaid asju, vaata. Teiega. Et see, kus sa vaatad, inimesed lahkuvad ja nagu lahkudes endiselt naeravad, vaata. Noh, enne olid kõik frowny face, nüüd on kõik, noh, see emoji, kus on pisarad. No, ei no, nalja teed, ma olen nagu korduvalt selle suve jooksul olnud nagu see, et mõtlen, et nagu oled kellegagi linnas, siis mõtled, oh kurat, kas täna on kuskil stand-up, vaatad ja kui on, siis on mingi, oh ja nice, õhtu on tehtud, lähed, teed. Aga siis teisipidi on jälle see, et nagu mina isiklikult, mul on lihtsalt kaardid on taskus ja siis mul on igakord on veits nagu see, veits sit on sealt ära tulla, kui te olete nagu pärast nagu seal tahaks anda teile, sest olete teiega seda väärt. Aga mul ei ole lihtsalt konkreetselt sula raha. Mul ei ole konkreetselt lihtsalt nagu midagi nagu panna, ma paneks täiega. Ma ise tundsin, vaata, ja see on nagu äge, vaata, sa oled nagu esimene näitleja. Peale Amanda Hermine, aga Amanda Hermine ei ole nagu teinud... Kas ta keskas inimest? Jah, keskas. Oh, nice. Ta ei ole nagu teinud, noh, me ei rääkinud põhimõtteliselt üldse stand-upist temaga, on ju. Ja see tema kui rääkis meest põhimõttel ka näitlemise poole pealt, siis ta rääkis ka just seda, et teil on see neljas sein, vaata, kõik sellest nagu, jah. Aga sa oled nagu esimene... näitleja, kes on nagu selles noh, nii-öelda monotükkide leeris, kes nagu on meil siin podcastis külas ja ma tunnen, et see on veits nagu siis, kui oli vaata USA ja Venema vahel külm sõda ja kui esimest korda see... Ma olen see topeltagent, kes veits nagu... Ei, esimest korda, kui Nõukogude riigi peaga ei USAs mingi nagu summitil vaata, on ju, et noh, see on nagu hea, et deeskaleitimine käib praegu, vaata. Aga, ja noh, meil on olnud, jah, selline on võibolla veidike, jah, selline nagu tunne, et okei, me nagu ehitame täiesti oma asja, aga meil, noh, puudub selline nagu institutsionaalne tugi, noh, igasugune, vaata. Noh, selline tunne nagu mingi hais oleks mul küljes. Aga tead, see on lihtsalt, see tekib ise endal, seepärast sa mõtled, ah, kes mina olen, ma ei ole ju mingi hariduse saan, ma lihtsalt tulen ja teen mingid paaris mingid, aga see on sinu enda mindset. Sa kohe, kui sa hakkad teisipidi mõtlema, sa oled samas kohas, sa oled superstar, seepärast, et nagu inimesed on tulnud, nagu täpselt sa ütlesid, frowny face'idega ja sa oled suutnud terve nagu ruumitäie inimeste nagu elu paremaks teha, kas või selleks nagu hetkeks viieks minutiks, mis sa tegid. Aga ma lihtsalt mäletan, et... See oli mis mingi 2 aastat tagasi, kui me andsime pärast üle eelmis suvetuuri, andsime Ekspressile intervju, Aleksander Algo artikkel siis, ta kirjutab üli häid kultuurilisi asju. Noh, et ta nagu tunne, noh, tal on nagu käsi pulsil, vaata, ta teab, mis rappis toimub, ta teab, mis stand-upis toimub, on ju, ta oskab häid küsimusi küsida. Kõik ülejäänud ajakirjanikud on alati nagu, et aga kas inimesed nagu ütlevad ka nagu tavaelus, et räägi meile mõni nali? Noh, läbi aastate kõigil. Põhiasimus. Oh, sa oled näitleja, tee nalja. Jah, jah. Ja siis ma nagu toona mäletan, et Algo nagu küsis meilt, et peale nagu teie suguse stand-up koomikud teevad veel monotükke, vaat, mis on nagu stand-upi nimel, teevad nagu mingid näitlejad, et mida ta nagu sellest arvate. Ja siis ma mäletan see küsimus kuidagi, me ei läinud nagu sinna intervjuul eesmärgiga näitlejate peale situda, on ju. Aga siis ma mäletan, kui ta seda küsis, kui see kuidagi nagu läks mingile närvile pihta, on ju. Ja see on just see kuidagi...
see nagu väljajäetuses tekkinud nagu jah, emotsioon ja siis ma mäletan me seal artiklis nagu noh, ma ütlesin mingit asja stiilis, et kui mingi näitleja teeb nagu stand-upi nime all mingit asja, siis ma tunnen end nagu mingi taalane tunneb end, kui keegi paneb pasta peale ketchupit, vaata. Mis on üli pretentious asi, mida öelda? Ei, ma saan teiega aru, sest isegi nagu konkreetselt samal ajal, kui nagu minu need esimesed show'd tulid välja, siis tuli mingi artikkel jälle, kus nagu, ma ei tea, kas oli Comedy Estonia või kuskil nagu, oli jälle mingisugune nagu vastandumisartikkel aala, nagu, et me teeme nagu päris asja ja siis need tüüpid teevad nagu mono etendust. See oli Algo kirjutatud arvamusartikkel ja unfortunately ta oli pannud selle nagu artikli pildiks sina mingil eraesinemisel või midagi sellist. Et... Aga no teisipidi, no ma saan aru, et see on no, artikli klikib pointi pealt on see nagu väga hea, et väga hea, kohe on nagu konflikt. Ai, ütlesid, aga teisipidi nagu meie ise, kui me neid asju vaatasime, siis me nagu mõtlesime, et ja ma kujutan ette, et see nagu mõtteviis võib olla nagu tegelikult nagu mõlema poolne, et tegelikult me ajame ühist asja. Me ajame täiega seepärast, et nagu okei, võibolla Niinemetsadel on nagu mingi kõvem turundust aga. Ta tõmbab mingisuguse, ma ei tea, mis kõrdi reklaamikampaanid igale poole oma stand-upidega, aga see edendab ju ka mingisugust stand-upi kultuuri, et nagu inimesed saavad aru, et aha, stand-up on mingi asi ja siis nad käivad ka nagu open mic'i vaatamas. Ja minu jaoks ei olnud nagu üldse nagu mingi teema, sellepärast, et ma saangi aru, et okei, et see on nagu üks asi, mis me teeme, teete oma asja, mõlemad on nagu veits nagu oma ette, aga üritavad nagu, no, see on nagu mingi skaala, et nagu, nagu autism on, eks ole skaala, et sa oled siin otsas, aga see stand-up on nagu spektrum, et teete nagu seda ühte nagu real deal ja me teeme rohkem selleks nagu teatraalsemat asja, aga nagu kokkuvõttes nagu me teeme ikka nagu mõnes mõttes nagu stand-up, et see ei ole nagu mingi, see on täpselt nagu mingisugune nagu reformierakond ja keskerakond räägivad oma elma kõige suuremad nagu kõredi konkurentid ja kui sa vaatad sellel nagu poliitilis levelist nagu kõige lähemal üksteisele seisvad üldse nagu, et tegelikult nagu lihtsalt nagu see oma korda nagu tekitab ka jälle nagu mingit sukest nagu uudise künnist, et nad on nagu asjad, nad nagu catchivad. Sama asja, mis minult kogu aeg küsitakse, et mina olen Viljandis käinud teatrikoolis ja see on lavakas, mis on Tallinnas ja et kas te oma vahel vihkate ka üksteist või? Ei, me oleme täpselt üks sama teaterrahvast. Sa räägi enda eest. Ma jagasin seda artiklit, aga ei, noh, nüüd mul on nagu palju tervislikum väljavaade sellele, just see sama jut, et Tõnis Niinemets isegi kui nagu mina vaatan, ta ei ole mingi nahktagiga New Yorki koomik, kellel on ära suitsetatud hääl ja kes, noh, iga bit on see, I was fucking this chick the other night. So what's to do with fat chicks? Noh, sa oled nagu need pitid, et noh, Niinemetsal ongi see, noh, ka kirjutatud just sellega, et kõigi jaoks vaata. Et nüüd, noh, nüüd ma vaatan asja nii, et okei, Niinemets on, ta populariseerib stand-upi. Ta on aidanud tuua seda mainstreami ja see on kindlasti on paar sada inimest vähemalt, kes on läbi Niinemetsa leidnud Comedy Estonia. Aga teisipidi ma saan täiesti aru ka sellest nagu vaatepunktist, et kui teie aastaid teete tasuta asju, saate mingi, noh, eks ole, see ämber käib ringi, saate mingisugused asjad seal tagasi, aga noh, kurat, noh, see, te olete palju rohkem väärt. Ja siis tuleb mingi suvaline, kurati, moplüüs, kes ei ole kunagi teinud stand-uppe, teeb kohe mingitesse suurtesse saalidesse, mingi wow, see oleks nagu kettasse, räme kettasse nagu. Mul ongi see, et ma igakord, kui ma Facebooki läheb, tuleb mingi nagu kulkarahadega sponsoritud ad, kus sa hoiad seda aju käes ja siis ma mäletan, ma lihtsalt tundsin, et täiesti putsis, noh, meil ei ole nagu seda raha, et reklaami, meil ei ole, meil on iga tuur null reklaami budget, me kõik nagu show müüvad sellega, et me laeme stand-upis klippe YouTube, on ju, ja nüüd me oleme YouTuberid ka selle tõttu. Win-win-win! Kõik asjad backfire. Ja kõik asjad backfire. You cannot win in this. Ja see lihtsalt nagu tekitaski ja nagu, noh,
tunded , mul ei ole mingit lavakaharidust , on ju , mul ei ole nagu mingit noh , mingeid hulle connection eid asju , vaata , noh , minu nagu connection'id ongi need , ma tean teisi underground road warrior'e , on ju yeah. Ja siis noh , ma mäletan , noh , toona ma nagu tundsin , vaata , no ma tundsin , et noh , hästi nagu kuidagi , ma nagu tundsin , et ma olen nagu rohkem võib-olla väärt või ma olen nii palju endast andnud , on ju , et miks tal on need , noh , mis on täiesti vale mindset . ei , aga ma saan aru , kust see tuleb ja ma olen täiesti nõus , sellepärast et tegelikult mina seda tehes , ma kadestan teid . ma käin teid just vaatamas , sellepärast et ma imetlen teie neid oskust , kuidas te nagu no, suudate seda teha ja see ongi see , et tegelikult ta ongi ülitore tüüp . täiesti putsis , ma olen nii palju sittunud su peale . ei , aga see on normaalne , aga ma sittus ka enda peale , seepärast et nagu vend , kes ei ole teinud nagu aastaid tööd , lihtsalt tuleb mingi nagu suured show'd ja tegelikult ei oska sittega , aga samas nagu müüb välja ja nagu saab mingit nagu jaa , sa ajab kettesse , nagu see on loomulik , et sa ajab kettesse , aga inimene , kes nagu teab asja või no mina enda vaatepunktist , ma lihtsalt nagu , ma ei ole mitte keegi stand-up'il veel . ma tahaks omada neid asju , mis teil on ja ma pean tulema tegelikult ringiga just läbi selle open mic'i uuesti, et nagu neid asju saada , neid kogemusi ja oskusid nagu õppida . Ja no see on , no jah , sest ma ei tea , no ma ei ole olnud alati nagu nii , ma ei tea siis , noh , küüniline on vale sõna , aga jah , mul on ka pigem on see , et no vahet ei ole , see populariseerib ja noh , otseselt ju miski mult nagu leiba laualt ei võta , selles mõttes , et no, juurde, kui keegi tahab vaatama tulla mind , siis ta nagunii tuleb , et see ei ole nagu see , et oi pagan , noh , Niinemetsal on ka show , et ma siis fuck it , ma ei viitsi teist sitakotti vaadata , vaata , noh , et see ei ole nagu seda ja aga vaata , see on nagu see , aga me ei ole ka tegelikult nagu noh , see , vaata see ka , mis sa enne ütlesid , nagu Eestis on ülihea , et noh , reaalsus on see , et kui me oleks nagu ka mingi suuremas skeenes , noh , me oleme niigi nii blessed , et nii palju inimesi käib nagu open mic idel igal pool , et fännid nagu super ja noh , reaalsuses ma arvan , ma teeks ikka veel mingi maksimum viite minutit , vaata . ja siin ongi ongi nagu see , et kui ma oleksin noh , sinu kingades , vaata , ma olen , sa olid lavakas , on ju ? Ma olin Viljandis . okei , Viljandi , sama kus Märt Koik oli , jah . minu kursusel , kusjuures . kursavend . ei , tema ütleski , Märt Koik ütleski , et Liis on . kas ta oligi siin või ? ta käi- , me tegime Tartus ühe ka ja tema . ja Koik ütleski , et ai , Liis on , noh , ta on üliarmas inimene . ja ta ütles , Liis on hästi armas ja ta küsis . Märt . ja siis ta küsis , aga mis sa sellest arvad , mida ta teeb , nagu see sinu see show , vaata , stand-up'i show . ja siis ta ütles , et mulle isiklikult ei meeldi , nagu ta ütles . Aga sellele järgnes see , et nagu Märt ütles nagu seda , et ta tegi enda mingisuguse lavaka või noh , Viljandi lavaka lõputööna , õppis ära stand-up'i ja mul lihtsalt you missed the point , vaata . sa , noh , võib-olla sealt tulebki nagu see , et nagu me oleme nii nagu sügaval selles , me nii hullult fänname mingid New Yorgist , Bostonist fucking , noh , kõik nagu need päris skeened , vaata , mida me üritame Eestis jäljendada ka võimalikult palju maika , ainus koht , kus sa saad päriselt õppida stand-up'i on open mic'id , vaata . Et võib-olla nagu me tunneme , et inimest , kes ei ole sedasama nagu kadalippu läbi , noh , kus sa sõidadki iga nädal Tartusse , et teha 6 minutit tasuta show'd , pommid , ei saanud ühtegi minutit uut materjali , sõidad jälle 2,5 tundi tagasi omast taskust , noh , algusaastatel oli kõik omast taskust , vaata , transport , majutus . lihtsalt , et teha tasuta show'sid , et nagu areneda , vaata . ja siis võib-olla sealt tekkiski , okei , tüübid , kes ei ole nagu seda nagu kadalippu läbinud . ei ole pidanud sitta sööma nagu aastaid ja ju kohe saavad selle , mida sa nagu saavad lausa , saavad lausa riigilt raha , et seda teha  võib-olla nagu see tekitaski nagu selle tunde , et noh , kurat , it's rigged nagu , et see on okay, nagu, mis on täiesti vale . ma sulgudes võin öelda , et ega Niinemets , aga mina , me ei ole riigi rahastusega . meie ei ole teinud Kulkale neid avaldusi ja asju , et saada seda asja , see on ikka ainult point production'i alt . et ma küll , me küll Märdiga oleme ise nagu teeme projektiteatrit , mis ainult selle Kulka peal nagu töötab . Must kast jah , et nagu ainus viis , kuidas me seal saame nagu tükki välja tuua , on see , et me kirjutame nagu mingisuguseid , tahaks siukest asja teha , siuksed asjad nagu on ja kui me saame raha , siis me teeme seda , eks ole .
Aga need stand-upid, need on konkreetselt olnud ainult nagu selle pointi pealt ja ta on nagu omast nagu reservist teen neid asju ja siis loodetavasti, kui see on tööle läinud, siis ta saab selle tagasi. Ja vaat siin ongi see, et kui ma panen end sinu saabastesse on ju, et ma olen ka mingi, noh, lavakast, noh, Viljandi lavakast tulnud tüüp ja ikka, noh, teed mingi keikasid, püüad nagu pildil püsida, noh, sest et tuntus kuulsus, see on lihtsalt üks nagu tööriistades vaata, noh, sinu peas see ei ole mingi hull asi, see on lihtsalt üks nagu, vaki, noh, nagu torumehel on mutri võtti, on ju, et see on, sul on vaja seda, et, see nagu, et leiba teenida. Ja nagu kui ma panen end sinu olukorda, et ma olen nagu näitleja, võib-olla ei ole olnud mingid hullusid keikasid asju, et no vahest äkki mingi õhtujuhtimine toob raha sisse kuskil. Ja siis tuleb kermes ligi, ütleb, kuule, mul on selline nagu kermes, kes näeb üllatavalt sarnane välja meie managerile, kes on siis Louis. Ja. Ei, nad on nagu kaks tükka. Ma ei ole neid. On nii sarnas. Ma ei ole neid samas toas näinud. No, ei, aga ja, ma saan aru, mis ta on nii sarnased. Nad on nii sarnased, jah. Aga low key, kui ma oleks naine ja mul oleks nagu daddy issues, need oleksid nagu põhivennas, keda ma nagu... Aga kui ma oleks nagu selles olukorras ja mulle tuleb nagu ligi mingisugune ennast juba tõestand, noh, ta on tõestand, et ta nagu on kingmaker, on ju. Tuleb ligi, kui ütle, et tule nagu tööta terve kevad, minu jaoks, tee see tuur ära, 20 kilo taskusse, on ju. Noh, ma ei tea muidugi, mis summad seal on ju tegelikult liiguvad, me ei peagi nagu seda mainima, aga ma ütleksin ka, ja fuck yeah, ma ei ole nagu näinud nii suuri rahasid nagu ever. Nii et ma nagu täielikult saan nagu aru, olles ka nagu pragmaatiline inimene ikkagi lõpuks, et see ei olnud nagu... et sina või Niinemets tegemas oma tuuri, nagu et eesmärk ei olnud Daniel Weinberg selle hinge sittuda. Ai, absoluut, see ei ole üldse nagu isiklik. See ei ole üldse isiklik, ma arvan, et see lihtsalt nagu tundub mingi teise nagu koha pealt, et see nagu, et need meelega teevad meile. Ei, me lihtsalt üritame ise kuidagi midagi nagu enam vähem vee peal püsida, et see oleks okei asi nagu. No pluss seal on ikka selline mõnus ego ka taga Tänil vaata. Ei kindlasti. Ei nad raudselt mõtlevad minu peale. Ei, aga me mõtleme ju inimestene üle üldse, et nagu iga asi on isiklik rünnak meie vastu. Et see on nagu mingi täiesti omaette nagu oskus ja mingi ärevuse nagu lahustamise asi, kus me saame aru, et tegelikult inimesed ei tee asju enamus ajast, et nagu meile käru keerata. Või et kas nad tahavad ise midagi teha või nagu üle üldse meile tundub. Ja enamus nagu aega üle üldse, kui me mõtleme, et inimesed kindlasti mõtlevad meist hästi sitast. Ei, inimesed mõtlevad ise endast 99% ajast nagu. Neil on nagu suva üle enda asjadest. Sa elasid mu peas, üüri ei maksnud. Lihtsalt elad mu peas. Ja... No aga see oligi vaata, see oli täiesti nagu unhealthy ja ebaproduktiivne nagu viis, kuidas asja vaadata. Lõppude lõpuks on nagu tulnud ainult nagu kasuks vaata, et... Aga päriselt või? Mis asi? Et see, et ma tulin oma stand-upiga välja, see kuidagi nagu mõjutas. Ei nagu, see fucking tuleb ju kogu aeg mulle ette vaata. Okei. See on nii veider. See on umbes sama asi nagu, mul on kaks pool õde. Mul isa oli hästi vana, kui ta minu sai. Mul ema oli umbes nagu mingi 26 ish something ja ta oli daddy issues ja minu isa oli 60 plus. Sa oled Fio on. Nii, ühesõnaga minu pool õed on nagu üle 40. Jesus. Aga mina hakkasin nendega suhtlema, niimoodi ütleme mingi 5 aastat tagasi, nii tore, et mul on pool õed. No paar korda olin nagu väiksemana ka näinud, aga see ei olnud nagu teadlik asi. Ja minu oleks olin nii tore, et nii minu inimesed ja lahe, et nagu leidsin enda õed ja nagu lõpuks suhtleme. Siis ma sain aru, et aga mina olin terve elu olnud neile nagu pind perses, see mingi nagu isa kõrval suhe kuskilt tuli, nagu terve aeg, kurat, see Kristjan kuskil elab, eks ole all. Ja mul on täpselt samasugune tunne, et mul on mingi, oh jee, tore, te olete need lahedad stand-uperid, ja see on veel, tore, see Kristjan lüüs, alati tuleb need kuredi reklaamid, värjas ma igakord easily punchable face. Ei, ma mäletan ühe korra, kui me sõitsime Ariga Odeonist, kus meil oli siis mingi tuurishow
sõitsime tõukeratastega Vabaduse väljakule, kus meil toimus open mic nagu samal õhtul. Siis ma mäletan, me sõitsime Vene kultuurikeskusest mööda ja ma nägin sind, sul oli just läbi saanud seal show. Ja ma mäletan, et me sõitsime tõuksedega mööda, ma vaatasin korra paremale, ma nägin, et this sideshow Bob looking motherfucker. No, just nagu üritas Bart Simpsonit tappa, vaata. Yes. Nüüd oli... Nüüd tuli just vaata, noh, ma lähen ühelt tasuta showlt teisele tasuta showle ja siis noh, sa tulid vaata, noh, Vene kultuurikeskusest, kus noh, mul ei ole isegi otsest plaani, kuidas sinna jõuda nagu endiselt, ma olen 10 aastat oma elu nagu pannud siia vaata. Homme lähed ju, mis? Ei, homme lähed, tegelikult jah. Plaan on paigas. Aga jah, ma lihtsalt mäletan, et noh, sõitsime tõuksedega mööda, vaatan paremale, näen sind just nagu sealt uksest välja kõndimas ja ma olin nagu, this is odd, see on nagu mingi universumi märk praegu, see on nagu mingi keskmine sõrm on taevas, aga no jällegi vaata, noh, ma ütlengi, et mina olin inda, noh, ma olin inda rong on ju, et see oli nagu, ma olin nagu hästi palju ahastust toona, ma tundsin, et ma olin nagu nii palju endast nagu annud sinna. Ma tundsin, et võib-olla ma ei ole seal, kus ma nagu enn nägin noh, 6 või 7 aasta pärast ja, seal olemas ja. Vaata. Ja siis on noh, mingi tüüp, kes ei pea midagi tegema, juba saab vaata. Ja aga juba saab, aga noh, tegelikult see ei ole ka tõsi, sa oled nagu noh, enda hoopis teissuguse kadalipu läbind on ju. Mm-hmm. Et see on nagu õiglane viis, kuidas nagu sind vaadata. Aga ma mäletan, jah, toon, et rää, noh, üüri ei maksa. lihtsalt elad seal on ju. Ja mul oli, noh, vaat see on see kõige nagu ebatervislikum asi, mida show businessis siis, kui Eestis saab seda nii nimetada, on ju. Kõige ebatervislikum asi, mida teha, on ennast võrrelda teistega. Oo, jaa. Sest, et see on nii kui nii. See on nii toksik. See on nii kui, toksik. Plus see on nii kui nii, nii ebaõiglane. Nii ebaõiglane, noh, see, et tuleb, noh, alati tuleb mingi vend, mitte isegi nagu, no isegi nagu, kes teeb open, kes on nagu Comedy Estonias või nii, kes on teinud nagu 5 korda vähem showsid on ju kui sina, aga kes saab, noh, mingi haigeid võimalusi on ju, mida sina tunned, võib-olla sina nagu väärid rohkem. Mm. Aga see on noh, vale viis, noh, kuidas seda vaadata, esiteks ei ole produktiivne, sa ei saavuta mitte midagi, sa ainult piinad ennast. Jaa, täpselt. Noh, lõpuks, kui sa tahad ise jõuda vaata kuhugi, sa pead keskenduma ainult enda asjale ja tegema nagu alt asja, mis sind ennast ajab naerma, siis noh, see on nagu energeetika vaata, siis tuleb publik sinu juurde, siis ta näeb, et selle tüübi on lõbus, ta ei ole kibestunud vaata. Jaa. Aga toona ma võib-olla nagu veits olin, noh, lihtsalt, sest sa tunned vaata, et mõni inimene on... See ikka tekib, ja. Muidugi. Ikka. Kus juures, mul oli nagu täiega eriti nagu teatrikooli lõpupoole, mul oli see toksik asi, et ma täiega võrdlesin ennast teistega, sest kogu aeg räägid, et oh, see nüüd avanes ja mm-hmm. oi, vaata, kui hästi tema tegi, mul oli see, et oota, millal nüüd mina avanen ja see ja siis mm-hmm. ma hakkasin võrdlema, tegin fucking tabeleid, et tema sai selle A, minul on veel B, see yeah. kõik ütlesid kõrra, et wow, kuule rahu, see, mm-hmm. nagu see on kunst, sa ei saa nagu nagu ja sellest nagu välja tulla, mm-hmm. see on nagu tohutu nagu enesületus ja nagu ma olen hiljem aala mingis TikTokis ja YouTubis nagu näinud ka mingid videosid, kus on nagu reaalselt toodud välja, et kes oli nagu president nagu sellel aastal nagu nii vanalt ja kes oli alles nii vanalt või nagu aala Steve Carell, kes sai nagu 55-selt nagu enam-vähem omast nagu karjäär hakkas. Yeah. Iga ühel on oma ralli. Yeah. Et alati sa muidugi sul tekib siuke tunne, et vau, temal juba on selle vanuselt, eks ole. Aga tegelikult see on väga raske nagu aru saada, et tegelikult on igal ühel oma ralli. Ja sai naudi enda oma vaata, kui sa jälgid kogu aeg teist oma. Ja tegelikult need tüübid, kellel ongi läinud 30 aastat, et sinna jõuda, kui nad lõpuks jõuavad sinna, on ju, see on nii nagu huvitav. See, mis neil nagu järsku anda on, vaata. Sest neil on nagu nii palju kogemuste pagasid, neil on nii palju nagu teadmisi, mida nad nüüd, noh, nad avastasid selle, mida nad on valesti teinud võib-olla, mida nad peaks teistmoodi tegema ja nad on suutnud nagu
see 30 aastat põrumist, nüüd lõpuks nad nuputasid välja ja nüüd neil on... Nüüd neil on järsku üli palju pakkuda, vaata. No näiteks minu üks lemmikkoomikutest Louis C.K., kes nagu on üli pikalt teinud. Ma just teinud. Mõtlesingi temale. Ja tegelikult alles nagu mingi jaala, ma ei mäleta millal ta nagu hakkas nagu täiega laineid lööma, aga ta on üli pikalt, nagu ta on nagu terve elu just kui teinud nagu. Mm-hmm. Aga nüüd on lihtsalt nagu iga asi, mis ta teeb, see on nagu geniaal. No ta rääkiski seda, et kui 80-ndatel, kui oli siis stand-upi boom Ameerikas just läbi saamas, hästi paljud, noh, et enne seda sul oli võimalik keskpärase koomikuna New Yorkis ikka panna nagu $1000 taskusse, et sa tegiki 5 klubi keikat päevas, iga üks andis sulle mingi noh, sadu dollareid on ju ja sõitsidki oma mootorrattaga ring ja siis Louis C.K. rääkis, et ta nagu mäletas, et ta oli just teinud, oli nagu ülitulus päev, tal oli taskud punnis täis sularaha ja ta sõitis mootorrattaga tänaval ja saatus õnnetusse ja ta oli haiglas ja just siis hakkaski tekkima see bubble burstis on ju, komedi majanduskriis siis tekkis on ju, klubid hakkasid sulgema järjest ja ta mäletab, et oli nagu haiglas kuuleb, et veel üks klubi sulgus ja siis mingi hetk peegli eest ta nägi, et tal hakkasid juuksed ka välja langema, on ju. Oi, blää. Ja see hetk mehe elus perses. Ja siis ta oligi nagu aastaid nii-öelda tööta kuni Tonight Show hakkas värbama siis stand-up koomikuid näitlejateks ja kirjutajateks, on ju. Hästi menukas saade. Ja ta mäletas, noh, meenutas, kuidas kõik tema kolleegid siis kes nagu kanteerisid, noh, Louis C.K. siis kaasa arvatud, said sinna Tonight Showsse, ait Louis C.K. ei saanud. Ja ta lihtsalt rääkis, kuidas ta nagu mõtles see õhtu vannis endal lihtsalt ajud välja lasta, vaata. Noh, et liiga raske. See on liiga raske lihtsalt. Plus on nagu, sa naudid ka rohkem, kui sa selle kadalipu läbid. Absoluutselt, see reward on nagu nii palju suurem. Ja, sest vaata öeldakse ka, et kui sa nagu, no vaata neid inimesed, kes tahavad lihtsalt Maigil esinemise kogemus saada, et noh, sellest ei piisa, et kui sa käid mingi ükskord ära ja ütleme, et killid, siis aga sa pead nagu selle ka ära tegema, kus sa saad selle pombi kätte, sest alles siis sa saad aru, kui hea tunne on killida, kui sa oled nagu... Kui sa ei väärtusta seda lihtsalt. Jaa, ma saan ka, käisin, mõrvasin, elu on lill, vaata. Miks ma käin jälle diivani peal, miks ma käin jälle ma diivani peal, miks ma käin jälle diivani peal, miks ma käin jälle ma diivani peal, miks ma käin jälle miks ma käin jälle ma miks ma käin jälle ma miks ma käin jälle ma